salou da khou. Ai, ma, sui na khou. Hymnal sw mei nai the. Nang ta nui ni e, he, khou. Zianmei khou mei. Hei liak khou. Nang ta nui ni e, khou, ni nai the. Sei hei, aniu thakmei zingbangc ni swmei khou hei, aniu rana, aniu tuang ravsuai swna, mi tuang lu nunc kaguay rui na lung khou kum kan lou khou, Mi tuang nunc kaguay ni tuang zay lou na bammei tuang e. Katan da khou swlou da khou, A Light Along the Way, phay thukna sui sakiu. Zay loumei riu swna ata piulou o. Zay loumei riu swna ata piulou o. Zay loumei riu swna piulou o khou, nzianmei riu rui nang hym dam tiu, zay loumei riu swna. Ni speaking the truth in love. Nzianmei na, nzian na nsutmei kalingmei tuang lat dinna bam kha. Ni theme rui na zay lou bammei kumna. Gaanvsaekc tu ganv kai kum ganv e, ganv sai paliumei kum. Aniu ta zayloumei riu swna piulou o. Verse kathumh ta aluaina swlou da o. Niam ta khat, adum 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 ning thana, Ravguangc khou aniu ravsuai swna tiguna swlou o. Dingna dingna aniu khang ta gut mak khou hei. Stand Up for Jesus, phay patei na ringuna kanei 452 nai mei dingna dingna aniu swlou khou. Mi tuang lu e swlou la dungc kai rek rek. Mi tuang zayloumei, mei ta zay swlou, kadi thau zay khou e. Thau tho, thau tho Jisu khang, he cross ri mei se. praise you with my whole heart, because the God of I will sing praises to you. I will worship towards your holy temple and praise your name for your loving kindness and your truth. For you have magnified your word above all your name. Psalms number 138, verses 1 and 2. Mei tuang pat bam na. Mei mathiu ta zayloumei sw ni. Greetings to you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Meic guayna ta Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou na thuanc riu e. Sei zingbangc hei, aram ram thuay tei ni thay mak ge. Kummei tei meic guayna na bang mei sw ni, mei ni lung bai e. Worship team rui na, aniu khang zay chuyna zay kailou kan the. Kumna rey liangmei khat khou, ai pau na bam ta dai na thu khou e, mei gaymei zaeng rui na aniu guay tuang RTS annual 21st annual meeting hei, kahaw thau ramei welcome night rui na sei khamhmei service nganvna zay chuyna zaylou the, kumna kamei gaymei paan kamei the. Kumna sei zingbangc khamhmei zingbangc khou, hei tuang bampaeng ding khang akhang kaganv tiilou bammei, atuang chakhwang sw biu rapmei, tuang leaders nunc ta kaganv madai na thuanc kumei tuang the. Kumna guang bam gaymei, ganvsw ganvthau nunc khatni church tuang leaders nunc, tuang hu khou dungc bammei, mei khou guayna ti hei, chakhwang sw e. Aniu tabui bammei hu khou sei tuang program schedule ti hei paklou puni. The 21st Annual Conference 2026, aniu Rongmei Theological Society, Assam khou bammei, Nagaland khou bammei, khatni Manipur, sei khamhliangmei tuang tingzin tuang service, khwang charuk rui na chatna lou tuang nai bammei ki kaganv hei kumna tat kan the. Sei tuang zingbangc khou pui gaymei pui guang lou nimei, aniu rui na chakhwang sw khang biu rapmei, aniu khou resource person sw bam bammei Professor Joy John, Director of Strategic Engagement and Relation, TS kamei rui aniu khou kai chang gaymei the, pui guang lou bam da puni. Kumna hei tuang tingzin tuang duan hei zaylou nimei din bammei, program silou bammei kathuic rui na how e, din than diu kamei ai na kumna zay kailou bam puni. Call to worship kan hei kumna ta kan the, kumna opening prayer khang aniu rui na chakhwang sw khang biu rapmei Reverend Doctor Liancham, Tamenglong Baptist Church kamei rui na aniu khang lan patmei ravsuai ti hei guangna laalou puni. Kumna special song aniu khang nuh gaymei lu, mpeyna nuh gaymei lu aniu khang asei zingbangc ni nai bam da puni. Karinlu Phaumei, Chuangphun Baptist Church kamei rui na aniu khang asei zingbangc ni special song rey liangmei khou swlou puni. Kumna asei zingbangc khang information kage naimei guay khang kaganv nai bam e, mei tang tei special song aniu guay khang offering collection swna bammei ganv khou special song aniu na thayna bammei, kazanc tatna bammei, Miss Thanchuiliu Thengmei, Evangelist mei na aniu khang nuh gaymei lu ti hei swlouna bammei ganv khou offering collection ti hei kumna laa kaina bam puni. Mei tang ti hei offertory prayer aniu na chakhwang sw khang biu rapmei, bam duh tu rui na seimei tuang bam kadang kangla chamlou ni nang guangna bammei Reverend Doctor Khwanliu Gangmei, Pastor, Rongdai Baptist Church mei na aniu khang offertory prayer ti hei laalou dat puni. Hei tei luaimei ganv khou aniu khang special song asei zingbangc hei nuh gaymei lu hei gaymei the. Kumna special song kamei khou nai bam da re. Jianchuina Guanmei, Guandai Jeng Baptist Church rui na kamei na khang swlou puni. Hei tei ti hei luaina aniu khang ringcham pa palou nimei Jaikanliu Panmei, Puching Baptist Church mei na aniu khang ringcham pa swlou puni. Mei tei luai ni hei aniu khang special song nai bam da re, Miss Jianthaina Kamei khou na aniu khang nuh gaymei lu ti hei swlou dat puni e. Kumna vote of thanks mei hei katuang aniu rui meic guay ni rui thayna bammei, chakhwang sw khang biu rapmei Doctor Latoungam Rongmei, Asia Project Coordinator, Bible International mei na aniu khang vote of thanks ti hei tiilou puni. Mei ta luai dat lana aniu khang installation program kaganv hei aniu tuang heimei Rongmei Theological Society tuang convener kamei, program tuang convener kamei na kaganv laalou puni. Closing hymn kati hei aniu tuang lu zayna bammei team kaniw rui na zauc zandalou o. Kumna closing prayer kati hei kumna aniu khang khamhmei ravsuai kati hei kumna laalou dat puni the. Kumna aniu kahaw thau mak khou aniu tuang Doctor Liangcham, Tamenglong Baptist Church, kamei rui na aniu khang kaguayna khang lana patloumei ra sw di the, heikumna laalou pu. Ravguangc ta thuanc kulou khou. Ngambiumei Ravguangc, tingpuk kandih tamcloumei Kaipouc Jehova, ringhmei Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku e. Nang rui aniu Ruangmei puna Manipur, Nagaland, Assam khou bammei nangmei nunc guay ta nang katanlou, gatlou nunc ta daihna thuanc ku e. Sei hei, guan suina khat takmei annual conference ta kai khou e. Sei nkhamhmei tuang tingmik nganv nang rui aniu lev bam cham nang ta daihna thuanc ku the. Nang bang nunc ta nang rui kapuhlou e, kabah kummei maansei nunc, Ravguangc nang mei zauc kummei maansei nunc, aniu tuang society ta zay thau khang, manmei bumaengh ta zay, nang pang khou zauclou khang, Ringhpouc Ravguangc nang rui nang mei nunc ta nang bam tan daihna thuanc ku tuang the. Ryanmei Ravguangc nang ta thuanc ku e, sei ni aniu gena tuang mung kaguay ta kaina bam, lu lat sw nimei kaguay khou nang kualou, tat daihmei na tat talou khou, aniu pang khou nang rui bam chamlou nina, suaihiam tuang phungc ganv sw kari khang, damcloumei Kaipouc Ravguangc Ravguangc, Jisu Khrista nthan dat kaniw kai khou na thuanc kuna kum. Amen. Aniu khang tabu, khamhmei tuang service duan hei nganv kalaumei, aniu tuang chakhwang swmei pastor kamei rui na nganv palou kan the. Gansw ganthai ni zanc, chakhwang sw khang biu rapmei zanc na, kumna kawna ka, kaniw zanc the kaw kan the, kumna meic bang rui na sai. Kaniw zanc kaw suina kawloumei hei chakhwang swlou the na kumna ni lou tho. Ana, alauna kaw pei pei kawna, chakhwang mak ge na ni kabaih ke chakhwang sw hak na kaniw zanc na kumna kaw lou the na, ni lou tho na kumna salou na salou pi tuang the. Aniu tuang pastor kamei rui na nganv kalaumei ravsuai hei na chwn laalou kan the, katuang lu, karuh khou Ravguangc tuang suaihiam mpeyna latowmei ministry khou taanv, taanv bam khou na kathuk nai lana taanv gutmei pu swna taanv bam kaniw tho kumna kakai kakhuk khou suaihiam gayna latowmei bumaengh gayna kumna ni khun swna lungc bam kaniw tho kumna bak khou na kumna salou ni tuang the tau hei. Nuh gaymei lu tei liangmei khou, nuh gaymei lu special song karin nu Phauhmei Chuangkhun Baptist Church mei rui na kaganv na lou sw tuang the. Hello, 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 test. Meic guayna ta gay music bam. Sei ai na mei kummei tuang opportunity ding la tawna bammei hei mpeyna khang deserve sw bammei tuang khat re twmei ai kumna Ravguangc ma khou ai kumna acknowledge sw tuang the. Kumna rey tap tapmei khou thu Ravguangc ta kaganv makna thuanc ku the, khatni atuang RTS tuang leaders nunc kaguay, hei kummei tuang kaganv tiiloumei khang ta thuanc kumei ndauhpui tuang the. Ai English tuang lu hei kumna swanlou kan the, meic guayna rui thayna bam de. Kumna lu tuang kaba rui na kumna sa e, mi tuang mbaanv khou ai hei zanc tatmei fame, popularity hei akhang kage ngai dat mak khe. Kalam thu, apu tuang mingzau khou thu ai hei mpeyna khang famous swmei, zanc tatmei akhat swna bam the. Suai datmei tuang mistake khat sini mak khe, kamei azanc thaylou bam the. Kumna lu zanc rui na He Knows My Name. Meic guayna mi lu king chamna suaihiam mak cham e. If I understand it, you picked everyone. just not my story. True, who you are, you stole my heart and made something out of nothing. I don't need my baby lights, I'm famous in my father's eyes. Make no mistake, he knows my name. I'm not living for applause, I'm already so adored. It's all his stage, he knows my name. He knows my name. Not meant to just stay quiet. I'm meant to be a lion. I roar beyond a song with every moment that I've got. True, who you are, you stole my heart and made something out of nothing. I don't need my baby lights, I'm famous in my father's eyes. Make no mistake, he knows my name. I'm not living for applause, I'm already so adored. It's all his stage, he knows my name. He knows my name. He calls me chosen, free, forgiven, wanted child of the King. He's forever held in treasure. I am loved. I don't need my name in lights. I'm famous in my father's eyes. I don't need my name in lights. I'm famous in my father's eyes. Make no mistake, he knows my name. I'm not living for applause. I'm already so adored. It's all his stage. He knows my name. He knows my name. Ravguangc ta e se ni ta khan. Nugaymei lu suan chuina suanloumei, Miss Karinlung Phaomei lu khou, Ravguangc tuang suaihiam kaina tawna, nang tuang study gayna luai, luai kaimei sw kaniw thu kumna khwan gaymei kaloumei Ravguangc kaniw hei thuanna, kaloumei bam kathuic khou kummei rei kummei pui swna, tatmei sw tho na kumna bek khou rui salou ni e, kumna aniu tuang asei zingbangc tuang program hei, kalai khat kalai gutmei hei kumna nang bam ni e, kumna guay ni ruina khou lou ni e, mei ti hei lou gay e. Tau hei aniu guay khang information kadan nai e. Information hei luai rap kani, duet hei, aniu khang Nugaymei lu kanei khou Miss Thanchuilu Evangelist, mei rui kaganv manga lou bam puni. Mei ganv tei ti hei offering collection, aniu khang offering collection nai puni, aniu baan kaina kapatlou khou. Aniu tei ti hei gin bang kai swna laloumei aniu tuang host church ni khang aniu hei offering collection la nai puni, mei tei baan kaina kapatlou khou tuang kumna sa ni tuang the. Tau hei information nai. Gaymei zingbangc. Ai gaymei zingbangc sa nunimei sa kan nai. Mei kum nungai e. Ni. Sei rui na khoumei ti hei kum dai. Sei rui na khoumei timei khe. Kumna gaymei zingbangc la ta the, kumna Ravguangc nai ni thun the, khatni meic guay ni thun ku lai ka thun the. Heikumna tau hei information ganv guay, kaganv siat tumei swna, aniu guay tanuhmei tuang taanv ni taanc patlou khou tw padimei tuang the. Mi tuang convener. Aniu guay tuang taloumei, Kalumloumei, huayneyloumei, lu suanloumei, akhatni kaniw tuang ngammei kasam tu bana, aniu nzianna taloumei guay, khat khat si aniu tina talou dat khang mak khe, aniu tiki, kaniw guay rui aniu ta ningtow, RTS tuang conference luan suina khat tang khou guang tangloumei hei, mi tingkum hei guang tanglou e twna ningtowmei sw. How khou kaniw puat kiak lana ni, tiilou ni na de. Heikum ai rui kazanc tei mathang mathang pou palou e thei, kum tei, tii palou tho, kum tei ai mathang mathang sw kalalou tei kau ni. Heikumna, aniu tuang President kumna oja agency ni na gay palou o. Nang bang rui hang na mei sw kaniw. Kumna zanc tei mathang mathang khou palou tei kumna laalou o, sa ni kum the. Aniu guay tuang service pum khou hei, Ravguangc tuang latkaeng pa paloumei, kaniw guay ta loulou tina guanglou mak nuh khe, khatni palou mak nuh khe twna, kaniw lungning khou tarimei naina khatni kaniw guay talou ni de twna talou mak khe. Kumna reymei khou Mistress Sangaychamliu Gangmei, executive member the mei ni. Kamei ni thauna gaymei e. Kakaina pu nai hei ni. Kalam ni na sa khou. Guang kau na kakai sw kasui ni na mei na. Kaganv tian kanow tian nai ni mpeyna khang lung kuna talou ni e. Asei nganvna ni. Tingzin lou thuan, tingzin lou thuan, tingzin thay na talou e. Kumna, luai namei nganvna si katiam kasi ta pung e ni lungmei the. Kumna kaneimei khou, Chuzangliu Guangmei. Mei ni guang khou. Thauna gay guay the. Kumna guang namei ganv ni thauna gay guay namei guay the. Kumna chwmra lou khang, kathumhmei khou, Zaikaliu Panmei. Zanc katuanmei kakai kum ni nai ni, ai ni mi pabam ni complain sw de. Zaikaliu Panmei. Mi tei, Bible pat suina paloumei ni. Mi ni guay the, kumna speaker na thaloumei guay the. Kumna mathang khou ta rui na, moderator swloumei, umpire swloumei guay ni. Aniu guay ni thauna gayna guang tang taloumei the. Aniu guay zanc ni thauna gayna mathang mathang guang khou. Reymei khou. Reymei khou, Dimthanliu Kamei, mei ni guang o, lecturer, UBTSC. Baihmei guay thu, dunai na ta tiilou ni zay the. Kumna mei khang tii kham sw tiilou tuang the. Heikumna offertory, offering kumna ni offertory prayer lou ni. Kaniw guay ni tang e, ni tuang chakhwang swmei zauc ni guay ni. Mani guay ni kau pa mathang mathang guang o. Reymei khou, Thuanipou Gangmei, Makhum Shree Baptist Church Pastor ni. Reverend nang ni, nang ni than de le, kai khui lou ka sa, salou the mei de. Ningla. Kumna kaneimei khou, Reverend Doctor Khuanlio Gangmei, Pastor, Ruangdai Baptist Church ni, mei de. Mei tuang puan nang de, as. Duai lou na nang de na, sai nang de na ni. Tei kasi lou thuan nang tuang khang swna ai nang phu khou medical care tei nang ni, mi tuang thei guay nang dai mei. Kamei ni, thua lai na nang tang ni na. Church khou program nai na, RBC khang meeting palik nang sini, guide nang sini. Nang tang lou nang khe nang tang lou mei the, tuang guay pastor chen. Mi tei, aniu tuang offering kalumloumei guay the, kani kalumloumei guay the ni. Kumna mathang khou ta rui na, lan paloumei tuang ravsuai laloumei ni. Opening prayer laloumei guay, zan ni pa palou ni e, kumna tei mathang mathang khou lo. Reverend Doctor Lamsadai Kamei, TBC, Tamenglong. Ni tuang pastor tei lo. Bam the ni. Lala, lala. Ban guay, guay ding ni guay ni. Kumna kaneimei khou, Kasuidi Gangmei, Sempala Baptist Church, pastor kani. Kathumhmei khou ruina Reverend Doctor Liancham, Tamenglong Baptist Church, pastor. Heikumna, luai la dam kalum mei le, kalum mei ta ni mei guay ni pan la ni e. Mei guay le, ram thang ka ni. Akhang hei mi hei, assignment sw lam pa, test kanei de. Khat, khat sw mazai kai de. Kumna, lan pa lam mei ras, ras guay tu kai de, kumna tau, luai la mi tu ras guay, kalum lam mei, ni kalum mei de ni mei guay ni. Rai, mei pa Reverend Doctor Guingopou Gonmei, Emmanuel Baptist Church tuang pastor, senior pastor ni kumna lo. Kaneimei khou, Gaynailung Malanmei, Katau Baptist Church tuang pastor ni kumna lo. Kum kathumhmei khou, Reverend Pastor Khanglian Riammei, Agape Baptist Church. Kumna aniu nzianmei, aniu tuang pastor, Pauri ni bu kumna lo, nang bu bang lum bam mi de. Mei hei kala bu thiak tuang de. Mi lang the, mi lang the, mi lang the. Kumna mathang khou, tila lou, tila lou, ni, tila lou, ni tuang za, bu peng de ni. Zan, tila lou, pang la, tila lou, pang. Nang lun ni, pading le la, dio, ba, ba, ba. Hei ni hawai ni. Ni hei. Song presentation khou, khou dar bani, san si lamei ni. Niw khwan gaymei, niw tuang pumtan gaymei, le khwan kalian swlou twna, si lamei sa pha nai na. Mei ni guay, ta ti lam ni de. Ti lamei ni nai de. Reymei khou, Zian Suina Guanmei. Guan dai se. Swanlou nimei de. Kaneimei khou, Karimlu Phaumei, Chuangphun Baptist Church khou guangmei ni. Kathumhmei khou, Oja, Hawgaymei, Kusuan Sini, Namswamdai Gonmei, Pastor, Bethel Baptist Church. Hei bam mak ge thei, mpeyna khang, khou si a kai tuang e. Nam, kailuang kangaeng si khou, waba dum lu kai tuang e, bam mak ge thei ni. Kamei ra, kamei ra, khou si sui na si bammei ni, thona ta ni. Hei kumna, kathumhmei khou rui na, khat rui na ni, praise and worship team kani, khat na si mai ni, kum ni. Ningtow bam bam ta, aniu rui na ram, kiak lou na si tiilou ni tuang la. Mi tei. Guang la, guang la lou, music team tuang, music team tuang director tei ni. Ba ni tuang ni, nsang mak de. Mei ta na lan pare nang ta sei kachu dam si. Heikumna, mi tei kalang khat the. Kumna president le secretary ni guang namei nai, tat damei nai tuang ni. Mi kathiak khat tuang conference ni. Kumna mei ni guay ni kathiak alou rui na tiilou ni e. Outgoing president ni, Oja Ziansuimei Kamei tei, ni palou. Thouna gay na, phungc suina phungc lam the. Niau, ravkai pamei ta, ex na tau the. Katuang leadership bam khou, asei mei hei, tang thuak khou tuang e, ni sa ni tuang the. Heikumna, outgoing secretary ni, hei adang kading wan si. Mistress Dizianliu Kamei. Ai, so, so, operation ti da. Mei ni wei ti ding lu ti swan ni loi ta. Thuanc ku e, kamei ni thouna gay, aniu khwang mei ta lou the. Kumna, kaniw guay tau hei, phungc ta lou, tai mam lou kai sini, ai hei secretary tan tan de, president tan tan de, tuang ni nai lou, ni sa ni tan the. Phone kasu sin thau tuang tu la gay the. Mi tei, mathangc guay the. Tau tu, aniu guay tuang devotionist ni, lau thuan san, pari gaymei, aniu guay tuang mei, contact tu sw, riloumei ni breakfast tu mei guay the. Mei ni guay zan tei pa pa lou e, mi zan tei pa pa lou tei bang la lou, zian sw khang swmei, ta swmei guay. Reymei khou Reverend MG Gangpui, GS, ZBCC NEI. Kam dai. La la la, ti la la, la la la. La la la. Ha? Kam dai. Mei hei lau ta. Function tuang convener le secretary nai kai la phung dam ni. Kanei khou Reverend PR Damthanlung, President RBCC. Bam na tuang la lou. Za message sa lou khang, ai na touch lou khang. Za nam sin mei sa. Mei tu buai ni na gurau tu dei sa, pa ni tu mei, pai nang si hello mei. Kamei rui sa lou na ni gau lou ni, ngan ni set tu khou da sai ha. Lwmmei twmei hei, thukmei de ni. Ravguangc ni masai ni lwmmei sw, pai na, sa ka sw dau kina thau ni. Thuanc ku e, ni tuang devotionist ni guay e, pai na kani guay e, na ni ka sw na. Kati sw na, tiiloumei thuanc ku the. Kumna tau tu ni rui zianmei, convener tei kading ka tha, kum ti palian ka tha. Se, i tuang convener football kasui thu tiki, ngai tai dan mei guan guan ti ba tu ni. Padi. Thouna bai de. Ai tu, se kum na pura kum ai ni malam, ai ni malam lou tu ni. Akai sana nai, pai na kan, akai ta sa tuan ni, bera na dan, thouna bai de, sa dan. Tau hei, local tuang arrangement committee tuang convener de palou, zeno. Philip Malang ni, deacon ni, EBC. Three in one. Kum ni niw ganv tu gay ni. Nang ta loi thena khatlou riu, katuang breakfast ni tii nai ri. Luai kani the. Lwm gayna guang sa ni ni zang. Heikumna, aniu guay khang, gayna khou racloumei, last gayna khou racloumei ni, kakhan ni tiilou khou nai. Now I would like to call our resource person, Joy John. We are so grateful for your time and effort. Your dedication has gone unnoticed. Thank you very much. That's it. Citation hei loumei again, pap ni, Certificate of Appreciation. This certificate is proudly presented to Mr. Joy John, Director of Strategic Engagement and Relation, ETS, for his service during the 21st Annual Conference held on 12 to 15 May 2026. May God richly bless you, your family, and your ministry for your partnership in Christian life. Thuanc ku the, the. Bang tei, President, Convener, signature. Thuanc ku the, the. Photo le kau se. Wait, wait, wait. Conference khou kaloumei, tu tei ni, cham, office lou ni na, na bang kum ni lou e. The 21st Annual Conference 2026, Rongmei Theological Society, Assam, Manipur, Nagaland. At Emmanuel Baptist Church, Tamenglong Headquarters, 12 to 15 May 2026. Office khou dalou na zauc ni ma ni. Thungc ku chang e, si hang sw lou ni. Kumna class kazauh na, pui ti tau, ni tau the. Heikumna thangc kathu rui na, thuanc ku mak se, thuanc ku dai, thuanc ku na bam ni. Panty nai sa, kumna amu da mak na bam ha, nai de de si kha. Heikumna aniu thu, ram khat si tiilou kumna the. Emmanuel Baptist Church mei guay le, Phungmei guay le. Heikumna, mei tuang frame hei guang na, guang na lou, aniu senior pastor le, guang na lou. Aniu lun na zauc bam khou, pu kalun gay, kalun si twmei ni. Heikumna, hei lang the, gayna tiilouna talou ni e tiki. RTS lungcsi pui zaeng khou rui, ramh mak pui zaeng khou rui, khatni ramh thay mak pui zaeng khou rui, talou gay, tiilou gay, thuanc ku bala salou thay mak khe. Kumna sini, mi tuang church hei ni rau, suaihiam, sabi sabaumei, suaihiam tiiloumei sw ni tho. Guang namei ganv khou ni, RTS guay, sa guang da rui, tw ni the. Ni pastor ni, neihla na ni. Bam the. Kun sin guang na ti me. Heikumna thuanc ku the. Kage naimei mathangc khou, tii lana, sa ra bam the, mathangc khou na ruak sin kan lam sin. Information lung part khou, thuan hei, Imphal kai ni gari ni ban nai ma. Kumna line bam ni nai gay, nung tho. Thuan hei, kuting thiak sung tak zo. Kumna, aniu local arrangement na nang mi guayna ta breakfast tu chui tu taro request na bam e. Campers nunc, kapiu, kapai katu bammei guay. Camp khou direct kalouna, ni church compound khou guang ni, cha dang dai na cham na ni, piang khou, ni ta tu, salou. Information ganv khou kena ni kan. Ni, bu lai na diloumei sw diu. Tingkauh thangc aniu swan phang khou rui, mbaanv phang rey ngam ra na ni, kum kan cho. Khat zian rai e. Thank you the kumna, tau hei special song, aniu thay bammei, Miss Thangchuliu Gangmei, kumna nang nang puni, mei ganv ni hei offering collection, kaganv tei kumna la thau lou bam puni the. Kumna, hei tei luai ra puni the, ai ding thau na nang sini, aniu rui sw khang sw kabiu ra kamei, Doctor Thuanliu Gangmei, Pastor Rongmei Baptist Church kamei na offertory prayer tei nang nang sw. Hello, hello. Luai na lam guay na ta gay na sing bam. Program kai kai na sw kai na bam e. Na, na kum e guay na sa e, na sai ko ai ting mak sing na ni bam e, mak sing e. Kaganv tiilou na bam khang ta dai na thun ku e. Ai lu swan hei rap ni rap ke. Thuan ni na swan bammei ni mei ta te na, kathan ni swan rap ke, bam sini. Thank you, Lord, for your blessings on me, samei ta. Mei lu ta ai kahaw hakmei lu swna bam khou, niw RTS rui na karit na, zat za khou za, tuang ngam rui na ni. Translate sw chuina swlou na ni, kumna Ruangmei lu khou swan. Pian rui na kumna swanlou e, na kumna thuan kumei ta ni ndauhlou nimei tuang the. Kumna mei lu hei kumna swanlou ni e, kumna mei kaguayna Ravguangc tuang lat tang e, kinglou lana kalummei le kazauh na, Ravguangc tuang suaihiam phang cham kumna try. Track tan mak. Track ti tanlou ta. Offering collection sw bammei ganv khou, khou chuina suanmei. Karuh kuni Ravguangc tuang siam dan bam sw diu. Khatni siam guay chubangmei guay khatni Ravguangc siam di tho. Tumroumei guay rui kiguang ni tuang siam hei. Kiko Ravguangc baanc khang silou tho. Mei guayna chwn gayna ki kum kei lou po. Ravguangc tuang khou kanei tho. Let us all look God in prayer. Zauzian akhatni suaihiammei na padikmei Kaipouc, Tuloumeipu Poubauhmei Jisu, nang ta kanganvna tu the. Nang tuang singkhiumei khatni nang tuang suaihiam, nang khou lwmloumei nang na nunc guay khang nang rui tek mana ganv khiu khou tiilou bammei paan khou rui na sei, hei kummei tuang phungc ganv khat hei ni, nang na nunc guay rui nang ta kalumei bam tuang thanmei, ravsa peng khou tuang kachu kana bammei ganv khou Rongmei Theological Society luan suina khat tan mei tuang conference hei Immanuel Baptist Church khou host lou khang samei ganv khou, phuamling rui ni hei na lana, nang tuang rik tuang ake samna ta bammei members kaguay khang kani rik lou puk khou taanv tan bammei kaguay rui na conference bam khang samei ganv khou neihla host lou khang kahei Ravguangc nunc khang khou tuang kum tuang the. Aniu guay, mi tuang phuamling khat khou, zan nei ni thuk hei, zu zuna, dungmei bam khou rui, zikmei bam khou rui, tumei khou rui, zangmei khou rui, Ravguangc, nang hym khang gayna taanv paloumei khang ta tuang ku the kalam thu. Mi tuang church na Ravguangc, asei nang zan khou guang kachu kamei nunc guay ta siamruai chuloumei hei, nang ta siamruai chulou tu e, tei, ginti hei pam tuang taanv ta chuina taloumei tuang ku e. Mana nunc guay, mi tuang phuamling khang rap khat si tiilou mak khe tei thu. Nkhamhmei tuang service khou kum tuang phungc ganv khou kani Ravguangc, kakhou kakhou naimei tuang, tiki anan khou sini, bai khat kani khou sini, host church khou rui, na collect guangmei ganv khou lungning daina, baan daina tii paloumei members kaguay ni khou Ravguangc tuang suaihiam tiilou tho. Mi tuang saengdong hei kaipouc, gaylou puni ram puni baan khou silum tuang the na sw thalouna, mi tuang phuamling piu nimei khou ni kaipouc, sei, nang khou ni dai, nang ta, tan tan khou, hu duan ni, hym dai, nang pi bam khang suan kanei tuang the. Tii palou bam guay khou ni, singkhiu tuang suaihiam tii paloumei khou, atoumei khou, chau bam tuang suaihiam tuang the khou rui, ta baan daina tii paloumei tuang, singdong kaguay hei, ringna Ravguangc Poubauhmei Jisu zanc khou singkhiu san kanei the. Amen. Kummei lesson sam khou, aniu tuang program, sei RTS tuang program secretary, latpiu lungc malamei ta daeng khou watch akhat hei nai e twna sa e, thowkumhmei malou tuang nai the kadaeng khou twna claim sw nuh e. Kumna aniu khang lu nuh gaymei swloumei Miss Ru khou Ravguangc tuang suaihiam kaina laatowmei sw kan diu tho, kaina ramh mak ge. Kamei rui na tanna, tana bammei san, chabuan panty na ramh mak ge. Khou na ramh mak ge, ringna tanna Ravguangc rui tiiloumei tuang panty sansang khou ministry taanc chuina taanmei pui swna lungc bam kan diu tho twna kumna salou nimei tuang the. Free collection swloumei guay rui ni Ravguangc tuang suaihiam cham rap rapmei tiiloumei sw kan diu. Kumna aniu kabam duh ruina tuang sei, tingzin tuang program khang twna offertory prayer la ni kadam la chamlou khang twna guang bammei aniu tuang kukmei ravsuai suailoumei oja khou rui ni, nang tuang ministry khou ni bumaengh khou nang tuang lauziu guay di hei bumaengh tei tu chuina tumei pu sw kan diu tho twna salou kan tuang the. Atau, mathangc khou kathumhmei swna special song naina bam de re. Sei zimang hei lu hei sw kan nai lu lu lala sw kai tuang the kumna lu naina bam de di hei. Nzian chuina Buanmei, Buandai Zaeng Baptist Church kakhou ruina guanglaloumei sw kan diu. Mei suan mei rap kai kani tei thei, ringhmei latcham pa kasuaklou nimei Miss Jaikanliu Panmei, Puching Baptist Church mei na kumna kazuanna ngaloumei sw kan diu tho, kan tiilou the. Reyliang tap tapmei khou Ravguangc ta daihna thuanc ku e, kaneimei khou suan biak makmei ati hei meic kumhmei tuang kaganv gaymei khou suan khang program khou haploumei, RTS tuang conference tuang convener nunc ta di kaneimei khou thuanc ku pi tuang the. Asei hei, akhang salou reyliangmei sw tuang the, meic kumhmei conference dai ta khou lu suan khang kum se mana suan thay mak ge, ma ta nang asei pi nang lu suan sui sui mei rap di khou suan nimei hei, ai ni, buisa khang ta ni alungning khou ni paduk padam tu ni nai the kumna, neihlamei se kumna mei tuang kaganv hei kumna lana sualou khang the, kumna akai nau pu diu tei kumna guanglou pu anei neihlamei se kumna lu hei kumna suan samlou khang the. So be it, Lord, samei lou sualou khang the. Always, my God, you're good always. Your love is good always, and you're not letting go. I know you're good always. My God, you're good always. Your love is good always, and you're not letting go. I know you're good always. My God, you're good always. Your love is good always, and you're not letting go. According to your word. 'Cause there is a reason why you placed me on this earth. Whatever it takes, whatever you ask, let your will come to pass. Let it be done to me according to your word. Let it be done to me according to your word. To God be the glory. Asei, tingzin tuang service khang, katum lam khang, lwmloumei puipu kathuic ruina ziam samlou khang, kaneimei Timothy kalam 3 tuang 16 ruina 17 na. Khatni, kaneimei Timothy kalam 4 tuang 1 ruina 2. Please join me for reading from the books of 2 Timothy, chapter 3, verses 10 to 17, and chapter 4, verses 1 and 2. Latpui rui nkhamhmei kadiloumei. Nang thu atuang latdyn, akheiliak atuang tamhmei, aram nunc, aram kheng thai, aram zian, aram kheng tan thay kan the. Ata rai kasimei khatni ai ryanramei ariu kanmei Antioch khou, Iconium khou, khatni Lystra khou, tarayna makmei ram ryanra ai ariu kanmei tei nang thay e. Tiki mi guay khou tei Poubauhmei rui ata kalou the. Khrista Jisu khou ravningmei panty khou lungc nimei guay ta thu rai riu puni tina di the. Meic gay makmei nunc khatni gay pukhe swmei nunc tei thu meic kai ta khatni kaniw rana kaniw ta kuatna sihai hei ta kani tuang di the. Tiki nang thu nang khou dinclou kanmei khatni nang ntipna lwm kanmei nchumhmei tei sin ntip bam o. Nang ta thow thow rui nchamlou tu cho twmei nang thay e. Khatni Khrista Jisu khou lwmmei paan rui ringhbam khou zaylou nimei ningting nang khou tiiloumei nthanmei latrik tei nang alau khou rui thay the twna nang thay e. Nthanmei latrik kapwm hei Ravguangc khou rui guang tuang e. Kumna mi hei nchamlou khang, luhlou khang, sw ntunlou khang, khatni ravchaptat khang nchamlou khang geng e. Mi kumna mi hei rui Ravguangc singruaimei ta kathau taanv khang biu puimei khatni gaymei taanv kathuic taanv ngam puimei tiswlou e. Kaneimei Timothy kalam 4 tuang 1 ruina 2 nai. Ravguangc khatni theihmei ta ni ringhmei khatni latzan sw nimei, sw guang swna guang puni, hei zaeng rui ai nang ta kadiupui tuang e. Kakum kaganv maekna gaychamv hei dinc o, kabah tithaylouna, luhlouna, kadiulouna, kheng thayna, taklouna, nchamlou o. Chuloumei katui khou Ravguangc rui suaihiam naimei tuang si de. Lu nu gaymei swloumei hei khou ni ringcham pak, Bible pak suakloumei nangniw guay lu khou Ravguangc tuang sabi saba makmei tuang suaihiam ti hei latowmei sw kadiu thu alou chabuan panty sw bam khwan sini, suaihiam tuang channel swna bammei sw tho twna kumna pehmei swlou ni e. Aniu tuang group khou request sw bammei information khat ni tiilou ni e. Aniu live tiilou bammei tuang link tei hei aniu RTS tuang group tei hei link thalou o twna request sw bam e twna sa e. Link tei hei thalou bam o twna sa ni tuang the. Aniu tuang pulpit hym nai e. Before we have our pulpit hymn, I would like to request for tonight we have a very special, very, very special guest speaker, the resource person part already done by this afternoon. So I took you, sir, as a very special guest for tonight. Last night he introduced himself as Rongmei, right? Joy John Rongmei, but tonight he's no more Rongmei, he's from Kerala. So, Professor Joy John, Director of Strategic Engagement and Relation, ETS. So he will be our very special guest speaker for tonight. And before we have a very special time, we have pulpit hymn. Aniu khang pulpit hymn nai e, aniu tuang speaker rui na ni request bammei hymn ni salou o twna sa e. Kumna kamei na, Miss Jenthaina Kapmei, Miss Jenthaina Kapmei, she will present as pulpit hymn, Hindi song. So, after which, sir, it's a very great joy and privilege to call upon for this very tonight. You can come and take your time. Kumna aniu guay hei sport ni sna ta tina lak ni sin bam tu e, kakhung ganv hei, ta thu tat bam the, 6:30 rui na aniu khou ni khou ni nai the, kumna, aniu beer swlou bam tu ni, mei twna ramh ni aniu tuang asei zimang tuang pari hei translate swlou namei, aniu sakhwang sw rui kiu rakmei, Doctor Latowmang Rongmei mei na aniu tuang pari ti hei translate swlou puni, kumna mei nunc khou Miss Jenthaina nang na dan na. After Miss, sir, you can come and take over. Hindi lu tumsa koi nai twmei lu salou kan the. Itan mai la ni. Itan mai la the, chumriang mai. Ataw patmei ta chum the, first khou pat rei. Kan ta bammei nunc dum, dum bana the ai. Yeshua Masih. Tonight, everybody is singing, so I thought I'll also sing. Is that okay? But this is going a little different. In this song, you also join. You also. Okay, we're going to sing a very familiar hymn. It's known as "O Lord My God," and he will show it there. And I'm going to sing it in a countryside. God loves country music because the angels taught me so. Okay? Okay, here we go. And I'll sing the stanza, and I want you to join the chorus. And when you sing the chorus, I want you to stand up. You know, the lines will be there, okay? It's a very familiar song, and I want you to sing with me, with all your energy, and your energy level should be between 9 and 10. Okay? O Lord my God, when I lonesome wander, consider all the works thou hast made. I see the stars, I hear the rolling thunder. Thy power throughout the universe displayed. Everybody stand up, please. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Please be seated. When through the wood and forest glades I wander, and hear the birds sing sweetly in the trees. When I look down by lofty mountain ranges and see the brook and feel the gentle breeze. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Please be seated. And when I think that God, his Son unsparing, sent him to die, my scourge can take it in. That on the cross, my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to thee. sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Please be seated. When Christ shall come, we shall have a provision. And take me home, what joy shall fill my heart. Then shall I bow in humble adoration and proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art. Amen. Please be seated. Hei rui, zianmei, zauc rui rui na, hello, zauc tigay tuang ti karuak, kumna zan zan, lu ka bang rui na, ai ka din din lo. Praise the Lord. It's a great feeling to be here back again on this same place. Hei bam guay bam kaluai ta bammei hei, mei na mei lung thaumei nai. As we have been singing, our God is so great. Aniu suan bammei kumna, aniu Ravguangc hei, dai kanmei Ravguangc e. He's great in His salvation. Ringh bam lam khou kamei dai. He's great in His creation. Damcloumei tuang guay khou kamei dai. He's great in sending His only begotten Son. Kana pou kaluak khatnamei ta, diu guangmei taanv guay kamei dai. He is great in planning our salvation, for our future. Aniu hu thangc guang nimei khang, kasiam nimei taanv duan khou. So you and I are serving a great God. Zan aniu rui na, dai kanmei Ravguangc khang siamruai swna bam tuang e. Actually, our time is running out. Aniu tuang kaganv hei tana bam the. Yeah, I am a short man. Ai ahiam duimei de. I preach only short sermons. Ai pari duimei ra ra bam de. And there's a proverb among the preachers. There's a proverb among the preachers. Pari ramei nunc pang khou kumna sa bammei lat nai khang e. It says, "Blessed is the man who preaches short sermons, for he shall be invited again." Pari ra tu tanmei nunc guay tei sangaymei, kalam thu kaniw ta kaw ta dat bam puni. I know we were supposed to, you know, get everything over by 8 o'clock. Pou ta chat kaimei ganv khou na kai piang ni tuang the twmei ai thay e. But we enjoyed all the songs. Mei ki lu guay tei aniu kinglou na. And we had a great time of fellowship. We had a great time of fellowship. Kumna aniu bam sama kariuna bammei khou, mi zaeng gaymei khou, I would like to take your valuable time for the rest of the time. Kaganv ta nai bammei tuang, kaganv nangniw tuang kummei ganv tei ai kasiam la ni e. And continue from where we stopped. Kumna aniu thaklou kanmei twn rui thau dana. The theme for this conference this year is Speak the Truth in Love. Sei tuang tuang conference tuang theme mei thu, nchumhmei lat hei nzianna sa o twmei the. Today I like to talk about the doctrinal aspect of the truth. Kumna sei hei, nchumhmei twmei tuang riakdanv luan khou ai raclou ni e. Yesterday we talked about what is the truth in the context of Ephesians. Doulana tei, nchumhmei twmei thu Ephesimei nunc tuang, latbam khou mei nunc tuang, lulung khou tei tabui cho twmei tei thay kan the. Truth is a character of a person who is transformed because he is born again by. Doulana tei, nchumhmei tabui cho twmei kakhou, lunghlaic kanmei Ravguangc tuang lunghlaic taanv swlou kanmei tuang panty khou nai nimei tuang gun e twmei gala ni tu salou kan the. And I like to focus on another dimension of the word truth. Kumna nchumhmei twmei tuang latkaeng tuang kaba akhat da ni, sei hei sa ha pat da ni. Truth is equal to the doctrines that we believe. Nchumhmei twmei tei aniu rui lwmna bammei tuang riakdin de kanei nsuimei lat bam the. You know, very unfortunate situation that you find in the church. Church khou aniu khang kadaw cha makmei guang tak bammei ariu bi tuang nai e. Many people do not know the doctrine. Meic mpeyna rui na riakdin hei tabui cho twmei thay mak ge. A young man was asked, Nganv rui khat ta kumna thanlou khwan e. What do you believe? Nang tabui lwm tuang? He says, I believe what my church believes. Atuang church rui lwmmei tei ai ni lwm the, twmei rui sa e. What does your church believe? Kummei tei nang tuang church rui tabui lwm tuang? He said, My church believes what I believe. Kum tiki, atuang church ni ai lwmmei tei lwm the tw sa dat khwan e. What your church and you both believe? Kummei tei thu nang tuang church le nang kiu tabui ni lwm tuang tang than dat. Then he said, We both believe the same thing. Kum tiki, aniu church ni ai ni nchamc ra ramei tei lwmmei akhatna lwm guay the. In other words, you know, there are people without no conviction. Lat khat khou sa dat ri tu thei, tabui tei lwm bam tu cho twmei hei thay makmei maansei kadik nai e. You know, when Paul is charging Timothy, Timothy have changed him as Timothy because he is scared person. Paul rui na Timothy ta latdanv tiilouna sa pui ganv khou. And he's giving a charge in chapter 3. Chapter 3 khou, mi tuang, hei kummei nai, hei kummei nai, twmei tiiloumei nai. That's a portion our dear sister read a while ago. Asa ma khou aniu tuang tanpui akhat rui na. You, however, chapter 3, verse 10, it says, You, however, know all about my teaching or doctrine. Chapter 3 khou tei, nang thu ai rui nchamloumei, dincloumei kaguay thay the, sa e. Now, Paul is telling to his dear son in faith, Lwmmei khou katuang na, nzianmei na swmei, kakhou Paul rui sana bam tuang e. You have been with me for a long time. Nang thu ai rui na kum sana. You know about my life. Apanty lam nang thay e. You know about my purpose. Atuang tammei tei. You know about my faith and patience. Ai lwmmei akhatni khang bammei. You know about my love and endurance. Ai nzianmei akhatni ai rui khang sa. You also know about the persecutions and suffering I have undergone. Kumna ta rey riumei, ryanra riumei, ai khang ta kaguay ta nang thay. And he says this is all part of Christian life. Mi guay hei Christianmei tuang panty akhat tuang saruk the twmei rui sa e. And he's encouraging Timothy to know his teaching. Kumlana Timothy ta tei, kamei rui dinmei hei tabui cho twmei thay kan khang. That means every Christian is supposed to know the doctrine that they have to believe. Mi tei kum e tw tei thu, lwm nimei tuang Christian akhat rui tabui tei lwm nimei cho twmei riakdin guay hei thay ntapna thay kan tuang e nai e. You know, he says in verse 12, Verse 12 khou nai, But as for you, nang khang swna thu, verse 14, sorry, 14. As for you, continue in what you have learned and have become convinced of, because you know those from whom you learned it. Verse 14 khou e. Tiki nang thu, nang khou dinclou kanmei khatni nang tipna lwm kanmei nchumhmei ta sin tip bam o. And he says, nang ta khou rui nchamlou tu cho twmei. And he says to Timothy, you know the scriptures from your childhood. Kumna kamei rui Timothy khou sa e, nang alau bammei dau rui na Ravguangc tuang lat hei thaylou tuang. And it says it is able to make you wise unto salvation. Kumna mi Ravguangc tuang lat rui na nang ta ringhbam laatow kan khang tiningtinglou khang ngam e twna salou. So doctrine will make a person wise. Riakdin rui na maansei akhat ta tiningtinglou puni. If a person does not know the truth of the scripture, Ravguangc tuang lat tuang nchumhmei tei ganv khat rui na khou kummei rui thay mak e tw tha. Yesterday we heard, he can be tossed by every wind of doctrine. Taula nei tei aniu sa kanmei kumna, pang pang tuang lat rui na katei hei zay pat zay na bam puni the. He will continue in his infancy. Katuang panty alau swmei tuang kheiliak kati kumna bam puni the. He will continue in his immaturity. Kamei daic thau bammei tuang lulung kati kumna bam puni the. He will be tempted. Kata nthiam puni the. He will be a weak Christian. Kamei hei nsuanmei Christian sw puni the. He will not be a growing Christian. Kamei daic thau bammei Christian sw ni tram the. So the scriptural knowledge of the truth is essential for a person to grow mature in salvation. Kalam kiu thu Ravguangc tuang lat, nchumhmei lat hei Christian panty daic thau bam khang nai mak makmei, ga mak makmei puat the. So you need to have a conviction about what is truth. Mei zaeng rui na nchumh hei tabui cho twmei lung sing sing simei tei nang khou nai khang kage. You know, some people, you know, they shift from one place to another place, they have no conviction. Meic ganv sa rui na ramh khat khou talou, ramh khat khou lwmlou twna kaniw khang lung sing sing simei maek bammei mpeyna nai e. There was a pastor in the church. Church khou pastor kanei khwan e. So the deacon came to the pastor. Deacon rui na pastor khou di guang the. And he is gossiping about other person in the church. Kumna church khou meic baihmei nunc lam khou kamei nsi rauna sa thau the. This guy's name is Mark. Meipu zanc kiu thu Mark tw the. Mark came to the pastor and said, Mark rui pastor daeng guangna sa the. You know, you are entrusting lot of things with John. Pastor le, nang thu John khou rana taanv silouna bammei hei kum chum cho? about people. Mei maansei guay lam khou mei lungning thanna kakhan mak ge. Right? Nobody has a good opinion about him. Kalam khou meic nai na lungning gay na kakhan. He is not capable of doing things. Mei ram khat si khat ta thay mak. But you are entrusting lot of activities with him. Kum tiki nang thu kakhou taanv rana silou bam. You made him in charge of many things. Nang thu ram pey na tuang taanv kakhou silou the. He looked at Mark and said, Pastor na Mark ta tei zauc lana sa, You are right. Nang chum the. And Mark, the deacon, Mark, deacon tu tei, he left. As soon as he left, John came out of whom he goes with. Kamei ta dat kan rap ta, kamei rau lou kamei pu John di guang na the. John came and tell Paul, Pastor, John tei pastor tei guang na sa ta sa. I saw Mark going from your house just a while ago. Asa na kamei Mark na kai ta kan ta how. I know he came to gossip about me. Alam khou guang na sw rap na ta kan the ngai thay de. For a long time he has bitterness against me. Kaganv tingsaengna kamei ata zauczihna kalung lung thu bam tu the. In fact, he is not supposed to be the deacon of the church. Kamei twmei thu church khou deacon sw bam tu sa ra. You have to dismiss him. Kata tei lagana ni the. He is good for nothing. Kamei ram khat si de. He only knows how to complain. Kamei hei maansei guay ta pianlou katuang ra. He is only good at gossiping. Kamei hei sw ra bam tu sw sui. Pastor looked at John and said, Pastor tei John tei zauc ta lana, You are right. Nang ni chum the. His wife was listening to both of this conversation. Mi kanei nei mei guang sa bammei guay tei kanow rui king bam. Wife told the pastor, Kanow rui pastor tei sa, What kind of man you are? Nang thu kummei maansei da. When Mark came and talked about John, you said, You are right. Mark rui John na guang na sw ra bam tei nang chum the na nang sa e. When John came and said bad about Mark, you looked at him and said, You are right. John rui guang na Mark lam khou sisi tuang sa la tiki kata tei zauc lana nang chum the nang ni tu sa da. You are a pastor of the church. Nang church khat tuang pastor. You should have a position. Nang phey ding khat naina ding ni de. You should have an opinion. Nang tabui cho twmei nang You should stand with the truth. Chumhmei khou tei ding ni thau de. Don't say that is also yes, this is also yes. Mei tei ni chum the, mei ni chum the twna sa rio. Pastor looked at her face and said, You are right. Pastor ni kata zauc, nang ni chum the. There are lots of people who do not know anything about the doctrine. Mei mpeyna, riak ni tabui cho twna thay makna ta bammei nai gay. For them, this is also right, that is also right. Kaniw khang thu mi tei ni chum, mi tei ni chum twna thay. Trinity is also right, modalism is also right. Trinity kathumh rui khatna swmei Ravguangc twmei ni chum, Ravguangc a khatna tei kathumh hei re twmei ni chum twna thay. Jesus is 100% God. No, Jesus is a God. Both are right. Ravguangc hei Ravguangc, Jisu hei Ravguangc thu thik thikmei e tu. Jisu hei Ravguangc pang thu akhat ra de twmei ni, kanei hei min chum kumna kaniw kakhan e. Holy Spirit is a person. No, Holy Spirit is only power. Both are right. Bumaengh Nthanmei hei kagun. Maansei swpui gun akhat naimei, Ravguangc swpui gun akhat naimei de twmei ni kaniw lwm. Kumna ki, Bumaengh Nthanmei thu Rav khat tuang ngam kummei na de twmei ni lwm. Salvation is secure, salvation can be lost. Oh, both are right. Ringhbam hei amaan nang tuang the twmei ni lwm. Maan nu de twmei ni lwm. You can baptize children, or you, baptism is only for believers. Both are right. Alau nunc ni baptize lou nu de, lwmloumei na ta ni, duilung ni de twmei, kanei nei ni chum kumna la. You know what I'm trying to say? Ai rui sa khang taram makmei twmei. You know, unless and until you read the scripture, you will never grow, and you will never grow to maturity of salvation. Bible hei pa ti mak sa, nangniw daic thau ni tw ram e, ringhbam khou daic thau ni tw ram e twmei nangniw. That's what Paul is saying. You know my doctrine. Kum ti zaeng khou rui Paul rui na, ai rui dinc bammei riak kini tabui cho twmei nang thay the. And I'm sure you have read the doctrine from childhood, the scriptures. Kumna Bible hei alau bammei kan khou rui nang pa bam kan the twmei ni ai thay the. And I want you to continue in the doctrine, the scriptures. Mi zaeng khou rui na, mi thanmei tuang latrik tuang reading khou hei kaluaina pa kaina bam khang, kathay kaina bam khang ai kathau e. Now Paul is making an equation. Truth is equal to doctrine. Doctrine is equal to truth. Paul rui na mi twn hei, ramh khat kanei sa kida lana nchammei twna, mei kiu thu, nchumhmei hei, riakdin the, riakdin kiu, Ravguangc tuang lat hei the. Why doctrine is important for us? Riakdin hei aniu khang tabui sw bi zaeng khou thuk pi tuang sw bam tu cho. Look at Acts chapter 2, verse 42. Taanv Ruai 2 tuang, 42 tei zauc tio. The first reason why doctrine is important. Reymei khou, riakdin hei tabui sw khang thuk bam tu cho twmei. Doctrine was the basis of the apostolic church. Riakdin hei apostle nunc tuang phuamling tuang kabangbi e. In Acts chapter 4, verse 42, 2 verse 42. Taanv Ruai 2 tuang 42 khou. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship and breaking of bread and in prayers. Hei kumna sa e, kaniw tei latdiutatmei nunc rui nchamloumei khou, phuamling kariumei khou, tuzang kariumei khatni huayneymei khou lung gutna bam khwan e. We learn about the 3,000 people who got saved on the day of Pentecost. Pentecost nungc tei maansei ganv 3,000 ramh mak lunghlaic pat kanmei ta. It says, they that gladly received the word were baptized. Mi khou tei kumna sa e, neihlana kaniw zaeng gayna Ravguangc lat laalou kanmei nunc ta tei duiluplou the. So first is salvation. Reymei khou ringh bam the. Then baptism. Kaneimei khou duiluploumei the. And thirdly, kathumhmei swna, they continued in apostles' doctrine. Apostle nunc tuang rikdin khou kaniw hei tang khang bam e. See, you can believe anything and everything is foreign to scripture. Bible khou maekmei tuang pang pang tuang guay hei aniu lwmna bam nuh de. This is the sum and substance of truth. Kumna tiki mi khou naimei thu Ravguangc tuang lat tuang kaguayna takmei the. The early church said, we will stick with the doctrines of the apostles. Rey khang katuang phuamling, kabang ni thang tuang phuamling khou rui na, apostle nunc rui na dinclou tuang rikdin khou aniu thu ding bam rap ni de. You know, Paul says in the book of Galatians chapter 1, even if an angel comes from heaven and preaches any other doctrine other than what I taught, let him be anathema, let him be cursed. Paul rui na Galatia chapter 1 khou Galatia nunc kumna sa e, baanzau rui ku sina, kai lana, ai rui dincloumei tuang rikdin ram makmei baihmei rui na, baihmei na guang dinc pui thei, kamei tei siang la tuang sw kan diu. Doctrine was very, very important for the church and they never compromised for it. Rikdin hei phuamling hei di kam thuk lana mi ti hei kaniw rui na, swpat swpatna buan pat buana swzat mak ge. You know, some of the believers say to the pastor, Pastor, please don't preach doctrine. Lwmloumei member ganv sa rui na pastor khou rikdin lam khou dinclou khou pastor le. Give us some devotional thoughts. Aniu panty khou lungc gun gun bam nuhmei tuang devotion swmei tuang latzan ta salou o. It's so unfortunate to see that many pulpits are filled with moralistic preachers. They preach only how to live good, how to be successful, how to be happy, how to manage your life, how to raise your children, how to have more money. No, no, no. Think about salvation, think about conviction, think about conversion, think about, you know, think about transformation, think about sanctification, think about repentance. Nobody is speaking these things. Meic zaeng simei tuang e twmei thu, pulpit mpeyna khou rui na preaching sw bammei tuang preaching guay hei akumna lungc ni de cho, akumna sian nai ni de cho, akumna kheiliak gay ni de cho, akumna kai gay sa gaymei nai ni de cho, akumna na ta makuan ni de cho, heikummei tuang biak rana sa lana ringhbam tuang, nthukmei tuang rikdin di thu dinclou zan mana bam gaymei padik nai the. We have an example to emulate and we have a model to follow from the early church. They continued in apostles' doctrine. Rey daw tuang aniu tuang apostle nunc guay tuang pin khat rui nai guang kanmei tuang, kaniw tuang pheykaanv khou layna kaluaina tat khang, kaniw rui swloumei tuang luan khou tei aniu lay kaluai khang heikumna daina, naina bam the. Why doctrine is important? Tabui swmei zaeng rui, because that's the foundation of the church. Kumna bam tu sa kalam katu ni phuamling khou kai bam the, second reason. Kaneimei swna, you know, scripture is the primary thrust or importance or emphasis of the scriptures. Kaneimei swna, doctrine, rikdin hei Ravguangc tuang lat khou phayding swna dinhmei tuang lat the. Look at chapter 3, verse 16. Chapter 3 tuang. All scriptures is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, training in righteousness, so that a man of God may be made perfect in every righteousness. Every good work. Timothy 3 tuang 16. Nthanmei latrik kapwm hei Ravguangc khou rui guang tuang e. Kumna mi hei nchamlou khang, lulou khang, swntunlou khang, akhatni ravchap tat khang, nchamlou khang gaeng e. Yes, scripture is inspired. Ravguangc tuang lat hei Ravguangc rui tiiloumei lat the. And it is profitable, useful for what? Kumna mi kiu tabui khang gaeng e tu ya. You have four words there. Mi khou tei latkaeng padeih nai e. What are those four words? Mi latkaeng padeih khou tei bui bui cho. Doctrine, Riakdin. Reproof, Nsam tunloumei. Correction, Zay tunloumei. Training or instruction. Swn tunloumei, akhatni ravchap tat khang nsamloumei. What is the first one? Reymei tei tabui cho? Doctrine. Riakdin. You understand? Riakdin. Riakdin. Yeah. Doctrine, doctrine. That is the first thing. Riakdin, doctrine ni reymei. The scripture is given for us to learn the doctrine. Bible aniu khang tiiloumei hei riakdin kathay bam khang tiiloumei. Now, four things are given there. Mi khou ramh padeih tiilou the. Let me briefly explain what those four things are. Mi padeih hei tabui cho twmei dui dana ai explain swmei ni sa kalou. Doctrine means what is right. Riakdanv twmei hei thu tabui cho tw tei, nchumhmei hei tabui cho twmei tei, hei tei doctrine the. Reproof or rebuke means what is not right. Luhloumei twmei thu nchumh makmei khou sa pui tuang the. Correction means how to stay right. Tintwnlou datmei twmei thu twnmei twn tabui swna, tabui thiak khou bam ni cho twna. Sorry, how we can become right, sorry. Nchumhmei khou aniu kumna ngalan guang na ni cho twmei the. Training means how we can continue right. Kumna, sw ntwnloumei, nchamloumei twmei rui na, nchumhmei twn tei akumna bam ta ta nina cho twmei lam khou di. Did you get all this thought? Mi padeih hei. What is right? Nchumhmei. What is not right? Nchumh makmei. How to become right? Tabui kumna nchumh guang na ni cho twmei. How to stay right? Kumna nchumh tan tanna bam. That's what these four things are. Mi padeih hei. Doctrine, reproof, correction, instruction. Riakdanv, nchumh makmei, nchumhlou dat khang, ntwnlou datmei, akhatni twnna bam khang tei nchamloumei. So what is right is the scripture. Nchumhmei ki tabui cho tw tei mi Bible hei the. What is not right is anything contrary to scripture. Nchumh makmei ki tabui cho tw tei Bible rui samei rui kadat kadaina ta bammei zat guay. And if we have any heresy or wrong doctrine, wrong practices, we need to correct it. That's what the scripture says. Aniu pang khou nchumh makmei tuang riakdanv nchamloumei, ramei nchumh makmei thiak khou tana bammei, gay makmei tuang dinlaimei nai khou ni tw tei, mi kummei kai ti ntwnlou dat ni ni twmei hei kumna sa kai twn. When children grow up, Lau nunc dai thau ti gay. Some of them will have crooked teeth. Sa khou, ndak zinza, ko zinza twmei nai. So what do the parents do? Puipu rui tabui sw ni tha tha. They put clip. Kahu khou tei ti ntwnlou dat nuhmei tuang ta, lou nuh e. For what? Tabui sw khang. For correcting. Ti ntwnlou dat. It's not right. Nchumh mak khe na, nchumh mak khe na. It should be the same level. Karian chana ti dinglou na. So they are making it right. Nchumh bam ti mak bu zan tu karian chana ti dinglou dat nuh tiilou dat. And training is how we can stay right for longer period of time. So teach the people, preach to people, rebuke people, correct people, and train people. Nchamloumei twmei tu maansei nunc guay, twmei bam tat tat bam khang nchamloupui, twpui, loupui tuang sw bi zan rui na. Maansei nunc guay ta, ntwnlou tio, gaychamv hei dinclou tio, twmei ta, lulou tio, kumna zay twlou tio. All scriptures. Bible tuang lat guayna. It's not some books, all books. Kalang khatna ram. But all scripture is inspired. Kaguayna hei Ravguangc rui tiilou lat the. When Paul is writing, Paul mi hei hi bam pi ganv. There are 39 books. Kakhang swna thu book tamna chakiuna tei. He is referring to all 39 books as all scriptures. Kamei rui Ravguangc tuang lat kapwm mak twna sa bam hei Old Testament khou naimei book tamna chakiuna tei sa bam. That means if you are reading the book of Isaiah, there is doctrine, correction, reproof, and instruction. In all four things in Hosea. Mi tei kum e tw thu nang Hosea book tei pa bam sina, mi khou tei, riakdanv, zay ntwnloumei, luloumei, zay ntwnloumei, akhatni twnna bam khang nchamloumei mi padeih hei Hosea book khou tei ni nai. If you have never read the book of Hosea, Hosea book tei palou zay mak tuang khwan e thei. You don't know the doctrine of Hosea. Hosea rui dinc bammei tuang riakdanv tei nang thay tarou the. If you have never read Second Chronicles, Kaneimei kinchak tei nang pa mak. You will not know the rebuke in Second Chronicles. Kaneimei kinchak khou hyloumei khut luna bam. You have never studied Nahum. Nang Nahum ta thay mak ge tw tha. You have never heard the correction from the Lord through Nahum. Ravguangc rui nang Nahum ta sinsw lana twn ni pila sa guang tei nang thay the. You have never studied the book of Haggai. Haggai nang ta thaylou mak tuang nai tha. You have never heard the instruction of the Lord from that book. Mi book khou tei na Ravguangc rui ncham guang tei nang sw tow tarou. So if you don't read the scripture, Nang Bible pa mak ge. If you don't study the scripture, Nang Bible ta thay mak ge tw. If you do not preach the scripture, Bible tuang lat hei nang dinc mak ge tw tha. People will not get truth, rebuke, correction, and instruction. Let me ask you very honestly. Lungning thanmei tuang lat than khat ai talou ni e. Don't raise your hand, don't give me answer now. Baanc zay thaulou na e, sa ni sa daulou. Just say in your mind. Nang lungning khou kakhan o. When was the last time you heard a sermon on lamentation? Latluhmei book khou rui na preaching swloumei ta ai king tow kanmei, nang king tow kanmei tabui nungc tei khou. Asan ta kan. This year? Seikum king towlou ta. Lamentation. Latluhmei book khou rui preaching swmei seikum king towlou ta. Last year? Heikum tei tu king tow bo. 5 years ago? Tingkum pung hu tei ti the king towloumei ta bam kum. 10 years ago? Tingkum ruh hu thang tei king towlou guay tu nai tu. 20 years ago? Tingkum sui ta khou se king tow mak bam kum. I'm not talking about quoting one verse from Lamentation. I'm talking about, have you heard a sermon from Lamentation? Latluhmeipu khou rui verse khatna sa ngam bammei kummei ta sa pi tuang ram mak ge. Latluhmeipu khou rui na pary swna raclou tei nangniw sw tam the sa. Have you heard a sermon on Amos? Amos bu khou rui pary raclou tei nangniw sw tam kha. Do you know what is the document Zechariah? Zechariah bu khou hyloumei tuang riakdanv twmei swmei nangniw thay ta. Do you know what Nahum is saying? Nahum rui twmei sa bam tu swmei nangniw thaylou ta. Obadiah has only one chapter, but what is the truth there? Obadiah bu khou chapter khatna tei ni, mi bu khou tei naimei riakdanv swmei ki twmei swmei nangniw. Have you ever preached through the book of Esther? Esther bu khou rui na preaching swlou. Every time we keep hearing the same, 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 same sermon. Kaganv kachu tu khou ni pary khatna ra kaluai, ra kaluai, ra kaluai, ra kaluai, ra na. When people preach from the Old Testament, Maansei nunc rui Old Testament khou rui preaching sw e tw tha. It is either faith of Abraham, Mi tei Abraham lam, or Adam and Eve, Adam and Eve lam, or Noah and the boat, Noah le, or Jonah and the fish, mi tei Jonah le kha daihmei lam kani bam puni. Or David and Goliath, David, mi tei Goliath, or Daniel and his friends. Daniel le kapamei nunc lam khou ti kau bam puni. These are the favorite things that we keep hearing every time. Mi guay aniu hei ra kaluai, ra kaluai, ra kaluai bammei tuang. Brothers and sisters, the reason why we are weak, we are not paying attention to Scripture, because that is the basis for doctrine, reproof, correction, and instruction. Nzianmei chana puna swmei nunc tei le, aniu hei ni suan bammei tabui cho tw tei aniu Bible pa mak khe. Bible khou hei nchumhmei riakdanv, zay twloumei, twloumei, zay twloumei khatni nchamloumei nai e. We have a preacher in Kerala. Kerala khou gaychamv dinna ta bam pu khat nai kan e. Wherever he goes, he preach only about David and Goliath. Kamei tat bam khat chun khou David le Goliath lam rana kumna ra. Only one sermon he has. Pary khatna kha. He was invited to speak in America. America khou ta preaching swlou kau he. They said 7 days, 7 nights we have special meeting. Zingbangc, hapta khat, zingbangc tu pary khat, pary khat khatna khang special sw tuang ka. Yes, only one sermon, one sermon. Kum ki kakhang tu pary khat na. 7 days he has to preach. Zaeng swmei tu pary rap ni tuang. What will you do? Tabui sw ta. First day, reymei nunc ki tu, he preached about who are the Jews. Reymei nunc hei Jihudimei nunc ni thow cho twmei lam khou kamei preaching swlou. Second day, neimei nunc, who are the Philistines? Philistinmei nunc ti tabui cho twmei lam khou. Third day, raclou ta the. Kathumhmei nunc rui na, who is Goliath? Goliath hei thow cho twmei lam khou raclou ta the. Fourth day, padeihmei nunc rui na, who is David? David thow cho twmei lam khou raclou ta the. You know, when our ladies make, you know, dal curry, aniu tumei nunc rui na hawai ganv suang ganv khou, when some guests come, you know, unexpectedly, phay mak daina dinba guang nai thei, what they do? Kum sw ni tha. They put some hot water. They don't curry, already existing curry. They put some hot water and stir it up and make it little more, you know, water. Suang kailou bammei hawai ganv khou tei dilung kulou na kaguat na ganv dui tei duimei khou ta. So fourth day, zaeng padeihmei nunc, who is David? Thow David cho twmei lam khou raclou the. And people are struggling because he is just stretching and stretching and stretching and stretching. Maansei guay hei king lana ryanra the, kalam kiu thu pary tei kumna, kalai nam rui thak, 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 thak sang kaloumei tei ra. Fifth day, zaeng panguh, the yellow barley and the challenge. Kamei rui ri swmei tuang zaeng di, kalana mei tuang kati kanei rui na mukna bam lam raclou. Sixth day, as we began to preach, zaeng charuk pi nunc kiu thu pary rav thau bu ganv, one old man was very irritated. Thei thang tuang nunc mei tara khou thu, stood up from the back. Thei thang rui ding thau. He said, mei rui sa khou ne, if David is not going to kill Goliath, then we will kill him. David rui na sa e, Goliath ta swluai mak ge tu nang ta swluai ni the. Hei pu tei thei thang mei tara khou. Preach the whole counsel of God. Ravguangc tuang lat hei tang na dinc ni nai. Look at chapter 4, verse 1 and 2. Chapter 4, verse 1 kanei ni zauc. In the presence of God and Christ Jesus, who will judge the living and the dead, and in view of his appearance of the kingdom, I give you this charge. Preach the word. Be prepared in season and out of season. Correct, rebuke, encourage with great patience and careful instruction. Kaneimei Timothy 4 tuang 1 kanei. Ravguangc akhatni theihmei tei ni, ringhmei tei ni, latzan sw nimei Khrista Jisu hu khou ni hei sa tuang e. Khrista Jisu guang swna guang puni. Hei zaeng rui ai nang ta katiu pi tuang e, kakum kaganv maengna gaychamv hei dinc o, kabah tithaylouna, luhlouna, katiulouna, khaeng thayna, tatna nchamlou o. He says, preach the word. Which word? The word that is inspired, the word that is making you wise, the word that is fitting for doctrine, correction, reproof, and instruction. Preach that word. Kamei rui na gaychamv lat tei dinclou tw samei lat tei tabui cho tw tei nsumhmei lat, lulou nipui lat, ningting tiilou nipui lat, ringhbam tiilou nipui lat, mi tei rui na kabah gay mak, swn tulou nimei, nchamlou nimei, dinclou nimei, twnmei chaeng kha. He says, correct, rebuke, and encourage. Kamei rui mi kumna sa e, kabah tithaylou o, liulou, lulou o, katiulou o. And how he has to do it? Mi kiu kummei thiak khou sw ni tuang. With great patience and careful instruction. Khaeng thayna, akhatni cheksinna nchamloumei rui na sw ni e. That is, speaking the truth. Mi hei love. Nsumhmei lat tei nzianmei le sa. Speaking the truth with love. Nsumhmei lat tei nzianna samei lat the. I gave three reasons why we have to be believing in doctrine. Tabui zaeng khou rui na riakdanv khou aniu lwm nina cho tw. Number one, the early church, the foundation of the early church is the doctrine. Reymei khou, aniu pupouc nunc tuang phuamling kahow thaumei ganv khou, kaniw tuang phuamling tuang phayding sw ni. Second reason, the purpose of Bible is to teach the doctrine. Kaneimei khou, Ravguangc tuang lat tuang tammei thu riakdanv hei dinclou khang. And the third reason is the doctrine is something that we are supposed to preach to people. Kathumhmei khou, riakdanv hei meic nunc khou aniu dinc ram nimei tuang kiu e. Motivational sermons will not change people. Lungning katiu thau khang na swna bammei tuang pary zat rui maansei nunc tuang panty tii. Stories and experience will not change people. Kapanty khou laatow lou bammei tuang lat rana bammei tei na pary akhat. The Spirit of God will work only through the Word of God, which is inspired by the Spirit. Ravguangc tuang Bumaengh rui taanv sw nimei thu, Ravguangc Bumaengh rui tiiloumei kalat paan rui na taanv sw puni tuang. Holy Spirit cannot change people apart from the Word of God. Ravguangc tuang lat kazauh khang Bumaengh Nthanmei rui maansei panty tii kalai. You cannot convince people, you cannot convict people, you cannot transform people through anything. Rambai, rambai, rui na maansei nunc guay tuang lung ta nangniw rui na kachu lan bam ngam ni ram mak ge, maansei nunc guay tuang lungning ta convince sw ngam ni ram mak ge, maansei panty tii kalai ngam ni. I like music. Ai music ta kahaw. I like action song. Action song ni ai kahaw de. And I like, you know what, in life they do some act, what is that, what do you call? Choreography. I like choreography. Choreography ni ai kahaw de. But choreography will not transform people. Choreography rui maansei panty tii kalai ni. Action song will not change people. Action sw bammei lu ta rui na maansei. The Spirit of God has to speak through the word. Preach the word. Ravguangc tuang lat khou, Ravguangc tuang Bumaengh rui sinsw lana mi dinc pui ganv rui maansei. And he says, preach it with grace, you know, preach it with great patience and careful instruction. Mi lat dinc nimei hei, lungning mei le kazauhna, zauzian le kazauhna. That's where grace or love comes into picture. You speak the truth, but speak the truth in love. Mi khou hei zauzian khatni nzianmei tei guang the, mei kiu thu, nchumhmei lat hei nzianmei le kazauh. You know, the scripture is like a mirror. You are only showing this one to the people. You don't have to say, "Hey, you did not shave well. There is dirt in your nose. You didn't comb your hair. You have too much of makeup." You don't have to say that. Just show the mirror, and the mirror will tell them who they are. Ravguangc tuang lat hei thu maeng zau kummei, maeng sian kummei de. Maansei na sa zau, nang mung hiu kuan sui mak ge, nang mung hiu kum kuan nai, nang zau karam teilou gay lam the, hei kummei, kummei sa bam mak ge. Ravguangc tuang lat hei kaniw salou ra bam khou, kaniw rana kaniw lun how pat kaniw. Speak the truth in love. Nchumhmei lat hei nzianna sa o. I'm reminded of two stories, one from the Old, one from the New Testament. Old Testament khou rui pary akhat, New Testament khou rui pary akhat, pary kanei. Old Testament prophet, New Testament prophet. Latding guang khou rui na muhzwng akhat, khatni latding khat muhzwng. Old Testament king, New Testament king. Old Testament khou guang akhat, khou rui na New Testament khou guang akhat tuang pary e. Immorality in the Old Testament, immorality in the New Testament. Old Testament khou tei kakhai si di tuang, thau bulou khou tuang tan tan, New Testament khou tei tuang tan tan. The prophet is confronting the king in the Old Testament, the prophet is confronting the king in the New Testament. Muhzwng tei na Old Testament khou mei kakhai simei guang tei tei, kakhou dinclou bammei tuang la bammei, New Testament khou ni tei kummei. By this time you know what story I'm talking about. Tau tu tabui pary sa thau pary ra bam. It is David and Uriah's wife. David le Uriah now pary luan khou e. You know, when almost 10 months are over, Bu aru dau guang kaganv khou, Nathan came to him. Nathan kadaeng guang na de. And said, kumna sa ne. There was a rich man and a poor man. Lungcgaymei le simei kanei nai. The poor man had a goat. Lungcsimei pu khang ziu kakhat nai. The rich man had a lot of guests. Lungcgaymei pu daeng tei gin mpeyna guang the. He wanted to feed the guests. Katuang gin nunc khang tei ti zianglou ni the. And he took the lamb of the poor man. Khou lungcsimei pu tuang Lauziu na tei kamei lou the. Killed it. Swluai the. And made supper for his guests. Hei khou tei katuang gin nunc khang tei tingzin tat ku khang sa. David got angry. Kum tina David kalung guang the. He got up in fear, I mean, in fear's face. Kalung guangna kamei kazauh hangna kha ding. Whoever did that should be killed. Mi kum kummei taanv ni tu swluai ra puni the, sa the. Nathan said, Nathan ni kum sa the. You are that man. Mi pu tu nang the. You are that man. Nang the, pu kiu. In the New Testament, New Testament khou mi pary kamei. John the Baptist, John Baptist, who was known for his powerful sermon, katuang pary ravchuina ravdanmei pu, went to Herod, Herod dang khou tat pan the. Because Herod was keeping his brother's wife as his illegal wife. Kalam kiu thu, kakaina nang ta kanow khang swlana Herod rui na kawna bam. He told him, John Baptist rui It is not lawful for you to have your brother's wife. Nang chai, nang kaina nang ta nang kawna bam ni, nai mi nung tuang ram gay ta sa. You know what Herod did? Herod rui tabui sw kan thang ni thay ta. Cut his head. Kaguang tam thay. Two prophets, Muhzwng kanei. Two kings, Guang kanei. Two events of immorality, Sw makmei tuang, khwang phamei tuang, taanvmei tuang, two, taanv bam kanei. Two ways of speaking the truth. Nchumhmei lat samei lam kathiak kanei. Nathan said it very softly, very graciously, very lovingly. Nathan rui tu mbuayna, nzianna sa. He spoke the truth in love. Nchumhmei lat hei kamei tu nzianna sa. John the Baptist, John the Baptist rui na, he spoke the truth, nchumhmei lat tu sa de. But he did not have head to speak the truth any longer. Mi saloupui tang tu nchumhmei lat sa dat khang ni kapi. He lost his head. Pi, nang ba tu. Speak the truth in love. Nchumhmei lat hei nzianna sa o. Brothers and sisters, we are handed over. We have been given a scripture. We have been given a scripture. Aniu bangc khou Ravguangc tuang lat hei silou the. This will change people. Mi rui na maansei It will make us wise unto salvation. Mi rui na aniu ta ringh bam laa tow. This will correct us. Mi rui na aniu ta tin This will reprove us. Mi rui na aniu ta nsam. This will train us. Mi rui na aniu ta This will give us the truth. Mi rui na aniu ta nchumhmei tiilou puni. Read the truth. Nchumhmei lat hei pa tho. Study the truth. Nchumhmei lat hei thay tho. Preach the truth. Nchumhmei lat hei dinc. And speak the truth in love. Nchumhmei lat hei nzianna sa. Thank you so much for having me here. Hui, ta kaguangloumei khang ni daina thuanc ku the. I want to very specially thank the main pastor of Emmanuel Baptist Church. Emmanuel Baptist Church tuang senior pastor ta thuanc ku e. And also the assistant pastor here. Assistant pastor puina bammei ta And the deacons. Deacons nunc ta ni daina thuanc ku e. And the organizers of this RTS. RTS tuang conference organize bammei nunc ta ni daina thuanc ku e. And God bless you all. Ravguangc rui meic guayna ta suaihiamlou tu. Shalom from Yahweh. Yahweh khou rui chuzaenghmei nai. Amen. Meic guaynamei, tingchuyna kinglou bammei ta howna peyna nai the. Sir, what a joy to have you in this conference. We are immensely blessed with the thoughts that you have critically and scholarly imparting the knowledge for all the Rongmei Theological Society. We are immensely blessed, and may the good Lord bless you, your family, and may you be the great channel for many nations, many states, and also may you be a great blessing for many tribes and many tongues, Lord. Sir, thank you so much. Once again, thank you. We are really, really blessed. Kumna aniu guay hei tau hei ganv tat bammei le zauhna, mathangc ta kai bammei sw khou, aniu tuang speaker rui na, aniu khang pary tei ra chuina raclou kan the, aniu guaynamei hei suaihiam peyna laa tow kan the, twmei ti hei lung gay e, ramh gay aniu, kalan khou kamei rui na aniu class lak chuina laalou the. Thukna ningthai khang, ani, Ravguangc tuang latkaeng kati hei aniu guay. Kumna, scholar nunc rui na debate swmei ta ni, kumna aniu guay na aniu lung khou laalouna critical thinking nai, nai, nai kaniw khang kamei na aniu khang mpeyna impart swlou the, aniu hei mpeyna swna katow puni the twmei ti hei lung gay the. Mathangc khou aniu guay takai dat khang, word of thanks ni, word of thanks nai e aniu khang, ryanrana kaganv rey palouna translate loumei, mei na taw ni kaganv kumna guanglou dat puni e. Aniu Sir Doctor Latangam Rongmei, Asia Project Coordinator, Bible International kamei na word of thanks guanglou puni, mei ta guangmei hu khou. Aniu pari gangmei hu khou, aniu khang pulpit hym swan chuina swanloumei, Miss Zenthaina Kamei ni lu puni, Ravguangc tuang suaihiam gayna latowmei, na khang khwan gaymei tiiloumei Ravguangc ta ti hei, thuanna, talou pi bam kathuic khou bammei, gayna khwan tatmei na tuang lu gaymei rui, khwan gaymei rui, chuloumei kathuic rui na suaihiam chuzaenghmei latowmei sw kandiu tho twna kumna mei rui salou tuang the, Sir, nang the. Program zay phat zay bukmei nai tina, kumna confuse tina the. Vote of thanks hei ganv khang nai khang kham rap sa bam ni ha. Ni, kan ku bam diu ki tuang phay ni nai the, kummei ki duina sa kan di kho ning the. Sa galou tuang nai thai ta thailou the. Nai the thailou bu bam ni the. Chakhou thu sa ni sa gat ni the. Lam sam sw the mei sa ni the. Without any ado, the Trinitarian God for His blessing. This is a thank you note of eternal salvation, the gifts of His Word, good weather, safety, health, and life. Kaneimei swna, Professor Joyson, thank you for your time and the vast knowledge that you have brought with clarity and authority in presenting the truth, an example of life lived out with passion for the whole council. We have been immensely enriched, comprehensively motivated, and taken to a new horizon of learning. I believe for many of us, the fire has been rekindled to love and appreciate the Old Testament, Pentateuch in precision, and to teach it in season and out of season. Now my prayer is that this fire of love for the whole counsel of God will not end in itself. As A.W. Tozer said, the Bible is not an end in itself, but a means to bring men to an intimate and satisfying knowledge of God, that they may enter into Him, that they may delight in His presence, may taste and know the inner sweetness of very God Himself in the core and the center of their hearts. A.W. Tozer in The Pursuit of God. Dear Professor Joy, you embody your name, Joy. And we love you, and may God continue to use you and give you many more years of fruitful service unto Him for His glory. Please convey all our thanks to Doctor Stephen and his team for sending me here at the expense of ACA and making this possible. You have brought books, which we took and made it into our gifts to many people around here. So many of the gifts that were handed over out today, they were brought by our respected resource person, and thank you very much for that also. Emmanuel Baptist Church, RTS tuang kaikhunc members bammei kathuic na, sadat khang thay makmei ram thuanc ku ni, thuanc kumei. Tugay zanggaymei plentiful swna ga tuang manga, lou padiklouna, sumc patloumei, kitchen khou bammei nunc, nangniw rui sumc patloumei tei ni gulou lana suaihiam mpeyna tu tow the. Phuamling khou sound engineer khou rui taw, phuamling khou leader, senior pastor, arrangement hei zumei, talouna patlouna bammei, kharui na local arrangement committee tuang convener swmei, Oja Philip tuang team, RTS tuang bottom of our hearts, bottom nang sung du, United Deputy mi khang sung du, mi khou thena. Thuanc ku e. Salou ni the. Special thanks. Zapu kin kai, ni tuang deacon kai rui na, private kaikhunc, na palouna, kin ni katuak ni azu nai bam sini, ni tuang members nunc ta accommodate swlou the. RBCC, kaman laalou mak na guest house, any number of beds, kage nai ni guay, laalouna, tipiulou the. Bethel Baptist Church, rui na, ni tuang guest guay, laalouna, tibamlou the. Model Baptist Church ni, mei pai ni tibamlou the. Ravguangc rui siam guay ni, lou swan di, thuanc ku the. RTS Conference tuang committee, Brother Jonathan na, ani na piu kanei, leadership bang khou, tansui, taloumei committee members guay. Music team, Zapu rui tuang leadership bang khou, tansui, taloumei, aniu mei guay ni maram lam sa, super duper, ana the, kat sa sui maran the, lu swan sui maran the, zaylou sui maran the. Pian mak tuang mak the, tansui na taloumei, swan lam sa diu, RTS tuang office rui na, aniu tui na tuang pou kung dai na kung the. Kailou na ro. In spite of all the uncertainties, committee guay rui na, mpeyna organize suilouna, mei mpeyna ta kabai bam tangclou the, aniu kandih hei, kum puni cho, ai makmei tuang, kandih the, dollar nai na khui tuang, ai kum tuang pat the, tuan the, kum dat the, ban strike the, tanu makmei tuang, padik, kumna nai bammei tuang kandih. Maansei guang mak si bam puni ni ganv si kan bam na, Tamenglong khou town khou bammei lam na dungc ra bam puni ni, mei lung gay bam tuang e. Kummei tiki, town khou bammei khang suang, gari tuang na guang gari na, mei gay mak the, ni mei gay mei the, ni hei organize swloumei nunc rui na, sui na swloumei pan the, salou ni e. Because you do what you do so well, we will appreciate you, all of you, and Brother Jonathan in particular, with the responsibility for the next conference as well. Program khou participate, devotion speaker swloumei, kazanc swna sana khe. Welcome service khou speaker swloumei, conductor swloumei, kalum huayney na khou zayloumei, lu swanmei tuang artist suina swloumei, hei zumei. Meic guayna ta Bible paloumei, meic guayna ta thuanc kumei ndauh e. I must acknowledge distinctively Miss Yanhaina, who is a friend of RTS. Kumna service kathui kalu gay, lu gaymei swloumei. Aina thuanc ku e, na sw gayna tiilouna, nang tuang lu tei. The gift of your voice and your commitment to sing for God's glory and nothing else, ni Ravguangc na sw gayna tiilouna, tu suina tiiloumei sw kan diu. You have been such a blessing to the theological community of our people for more than, much more than you know. Thank you very much. Khamliangmei swna, delegates swna guangloumei nunc, thank you, thank you, thank you. Thuan kum puni cho thay mak ge, tanu a dungc bammei nai bam puni thay mak ge, kummei tiki, in spite of all of this, tuang suina guangloumei, Ravguangc mei guay ta suaihiam gayna guangloumei swna di thu. Exceptional swna, sa towlou mak nunc makmei, pastor sing kaganv, suina ta sa, ra ma, guanglou. Pat hialou khou. Aniu tuang conference guay khou hei, pastor nunc guanglou gay ta, rapi tuang ganv sa hei, heikumna ariu bam kan the. Asei tuang conference guay pastor nunc sin sa khou pi, ganv sina, chanei sina, tasat, maniu local khou bammei, pastor nunc ni padat tu tha, ganv tam tu thu ra, tangclou e, kaina lai, kaina thun tu e, ministry khou bam bammei nunc, church khou ma bammei nunc, aniu khou na chuanglouna, aniu lau swmei nunc guay ni katiulou, heikumna aniu Bible cham bammei tuang, cham kanmei tuang community ha, aniu i tan lana swmei tuang pore, neila, ryanra share sw kari, katiu kari, bam ti kari, kari, katiu kari, na fellowship bammei tuang, agaymei, kumna, lialana bammei, nangniw guangmei na rana, nangniw church khou, Bible cham kanmei nunc, chamna bammei nunc, guang, guangmei ni zu tuang guay. Aina tuang kue, pastor guay ni, sinamei na. Kum tina, kaguayna ru khou, suaihiam tii padik mana program tii thui kamei Ravguangc hymdaih sw kan diu. Amen. Hei hei ni tuang speaker. Pei ram twna da, kong ta. Mi lou zat tha. Mic si manai smart zam the. Kaina daina chun kute sound engineer si mi ta ka tuang tu tau lou the. Mi hei, aniu tuang resource person biak kan rui na, local khou bammei church tuang pastor ganv kum, ai pat swna tilou khang, akhou silou khou tina, ai tilou ni the. Aniu tuang senior pastor tei zalou na bam bo. This is from our resource, Professor Joy Chong, as a gift to the senior pastor. Kanei mi khou aniu tuang associate pastor swna bammei Doctor Guimei, zalou bam bo. Hei ni aniu tuang resource person khou rui na, tuang kai pat swna lou bam bo the. Kathumhmei khou aniu tuang assistant pastor swna bammei Doctor Athana, zalou bam bo. Sei zimang hei, kaganv peyna ta nang the, kami ki tho. An gay mak tuang, nai zeng na, program tei, skip sw tei, nang mak tuang kanai the, zeng na, kaling lak loi tuang e. Ni guayna ganv tat nang ta ninglou mana, sei tu kham liang mei the na, beer sam lou khang, thai lam tuang the. Kumna sei, aniu khou, thun kumei tuang la sa, salou kamei. Doctor Latangmam, sabiu kumna sa khou. Kamei hei, aniu RTS tuang backbone tuang the, sa kumna kai mak khe. Kumna mi guayna ni kumna RTS office worker nunc ni, mpeyna katuang lam thay mak khe. Katuang hard work swloumei ni, kamei na effort tiiloumei guay hei, mpeyna RTS tei tam kumna kazaeng ni bam tuang the, salou ni. Kamei na office khou dungc bammei president, secretary, kumna executive nunc guay tei hei thui lana, hu thumh padat lana zay kin zay dat, mpeyna kasiamhloumei, aniu khang swna mpeyna bana daihmei kha sw the. Mi khang ta ni daihna thun guay, kumna ki chun sa ni tuang the. Aniu RTS na president dungc bammei, za chuimei executive body na, za la ta, za latpiu ni, kazanc khou dang sw. Za latpiu thiam ni pum tan nai tuang asa ta ta. Khou, hei, guang khou pan kaulou ni, alung rei ni dungc bam. Kumna, nai phone sw bi ganv khou, za nunc guay ta, nunc tei pastor nunc guay ta, gang khang sa ran mai sa khou rei ni. Kina, tanmei na salou ni nai kan e. Ai mi the, mei kan the. Nai tuang behalf sw kumna, punzai sw kumna. Area tuang coordinator, kadai sw Imphal area hei coordinator ni kabam thay mak, executive ni kabam thay mak ta khou. Imphal area tei, tabui tuang thiam, communicate sw khou sa mei. Miss tham sw lu tara, muan kei rau, mei ni kei ma ta dang khe. Kumna, nang na tuang area khou tei na tuang executive kabam thay mak na, ani ni salou ta. Kumna, mpeyna here and there sw kan the. Coordinator nunc, executive nunc, kumna kai na, se de, zan zan pa kan the. Pastor nunc ta phone sw pa kan the. Pastor nunc guay kani, se na ram pa mak ni nai kan se, ri lou. Nang nunc tigam ti so tha, tuang san pa ta tho, sa ta ni nai the. Kum tina, sei RTS conference ni guangmei nunc guay ha. Mei khang chung bang gay ni sw bam ni, 150, mei 200, mei round mei members sw. Aniu, Rongmei Theological Society khou, san nunc mei, theological student nunc ha. Atuang mei area khou sa ganv ni bu nai thing se. Ganv ni bu lung khou ganv sui na sanai sui na sa tam tam duan na kum the. Kum khou bai area khou ni nai bam kane ni. Mi nunc guay ganv tam e mai tha. Srin kum pa the. Kumna Nagaland zone hei ganv ni gay damei tuang ni nai the. Athuan na tanung mo ra khou. Ban hei la masa manual kaning se. nui ping rui na han khou ni gay e. I thei sw bam tu ni nai ni thei. Nui Manipur ireng simei na, nui kumna thei ram the, kumna sa ta lou ni ngam na lou the. Mei di gang sa, aniu tuang conference, aniu tuang gay bam tuang e, ni sa bam ni kum the, sa local guay information sw. Kumna, sa hei, pastor na ni salou ma, church ni sen kai kalou ma, tu si ni, volunteers ni kaloumei, delegates ni pey nai. Church ni na arrange lou tina, gari ni arrange lou, sindui ni arrange lou, du ma lou ni na tani kum ku the. Kum mi ki tu, volunteers na ni, katuang field tu rui pagammei nai, kum ki tei taanv ta bam khou, information tu tu, pagammei taanv ta lou kum mei. Peyna local church concern kazauh na sap ta na, aniu na rui news TV khou bam kam peyna nai the. Hei guay tei ni, daina tu ku the, sa bam ni. Kumna, lala, Miss Gentry na le, lu swan cham kumna, Mister Dubai, nda la church, mei tei, bam mei tei, mei tuang gift lam nai, tiilou ne, kumna, na ma lo. Lu swn chui swn ku e, kum thu khatni special number khatni a, separate solo team. Barak Valley tuang zone hei, siang thau simei zone hei. Ti si duan e, masei ni malou de, gay thu, mei neng hong lung kau, mi thei, kaimei, mi rian, mi miss out sw the. Ti thu, zalou tang bam bam zaeng tu na, asa gay thu nai, kei kuat nang khou the. Nang ting thun kuai, kumna masei thu rui bam conference ni, se ni, aniu, kun kun ni khou, ai kum chuang, lu na gay na, na kha. Kumna zone wise, special number ni nai. Kumna, ai kalung khou dim bam e. Kumna, mi guay na interest nai na, mo khou, sa lou ni the. Masei thu, RTS member bam sini, phone sw bam e tei, naniw tha ra, kamei tu kazauh khang tu kumna ni, naniw guay tu tei ra, aniu la sa na tha mei member sw ni pey na, ana, kaniw ti thay mun de, mi guay na call lou, salou, kumna wana mei ganv khou, mi guay na sui mi guay na khang, ram khou, salou ni kum the. Tau hei, kham de mei swna, aniu, mi guay na rui na, gay the, sei hei, za zan chui mei mei, khung sui na phungclou the, kumna, kakhang latkaeng gaymei sw bang lou na sei hei, kata thuan na, chap ta the. Mi guay na rui na, katuang leadership bang khou, tu kum padeih tu, kamei rui na na, ai bam khang, thuan ku dai, thuan ku lou kum the, mi ki tho. Mi tuang sing tei aniu, pan tang lou na kan the, na, mei ni, aniu RTS, biak thang na, thuan ku the, khatni, thuan ku tang lou mei, ta, we are sorry, ni salou the. Kumna, mi guay na, ni la na bam de, khatni, kata thuan ku lou mei, khatni, na bam, kai na lou khou. Secretary sw khou bammei, outgoing sw tat kamei, Miss Jelu, ni, Mistress ni. Kata ni thuan ku the, hap lam tu ni swlou bo. Kum thei twna problem the. Ni wana ban nai lou the. Kumna, nung search committee nung, bam kapa bam kata. Kumna nung guay ta bam hap the, kanu kathan siang mak ge tha. Sa mei ni kum sa bam bam tuang e. Haplou ta na kum. Aniu RTS member khou bammei kai. Miss Sangai Chap na, mi lou di gay tu. Kum khe na aniu tuang cashier tuang pui ni, thang, mara mei kai tu mi ta, tu kum, mi kum problem nai khou ni nang aniu function sw tang mak ni nai the. Zang tu na. Kamei ni, kumna gay tu e, secretary sw khou ni tu ni. Kumna, mei tuang ni thun ku lou ni tuang the. Sei hei, guang dat that mei. President sa ta. Ni region mei, RTS mei, mei na, taloumei, lairik hymei khou, katuang mikna zau, mei na RTS lam hyloumei, khatni, thouguayna swloumei the. Ni region mei, Reverend Doctor Koliu Gangmei, Pastor of the Church. Mei bam e, bam e, bam e, bam e, bam e. Kaneimei khou, aniu tuang secretary thuna gay, phunglou punimei, khatni thuna gay sa pastor. Za, Namsomdai Gonmei, Bethel Baptist Church Pastor, mei secretary sw lou ni the. Kaniw tuang leadership bang khou, aniu tuang RTS tuang ministry forward sw ta kai tuang puni. Khou secretary, cashier sw lou nimei tei sa tuang tang khe. Kamei ball ta tadi mei injure sw ni ni kahak khang kare. Ball tadi mei guay ta bam bai de. Ball tadi mei injure sw the. Kum sini kakhang huayney lou tho. Sa huayney lou kare na. Ata na lou lou the twmei. Kumna lum kani the. Kumna lum mei tei kabaanc singtow sw kum tho. Kumna mi incoming brand new leader kanei ta tei ha. Ni zianmei, ni tuang pastor, associate pastor, Emmanuel Baptist Church, lou lou mei ta, ta lou sw tho. Kan kan ti. Mi guay tu karou tuang sumza, ai sw diu. Pai, pai, pa the, tu mi hei, Emmanuel Baptist Church mi tu bam ni e. Bam tuang church khou, RTS tuang annual conference khou mi kan ta. Ravguangc ta thuanc ku e, kanei RTS tuang leaders ni guay, members ni guay thuanc ku mi hei, da ku tuang the. Hei kumna, kandih tuang tu lung hei, kummei sa nai zan kumna, kummei, nthuat kiu, new church ta lung bammei tuang, nai ni tui tha. Zialouna lamei tuang church kumna bam pui ku. Kage naimei tuang, zin bam ni the, tu zam ni the, ram church kumna, ta lou bam ni, na sa ni ku tuang the, masai kan ku rui na, situation hei ka ku rui na, kummei tuang gate, chang ta kan ku tuang tho, bam ku nu e, kumna ram church kage naimei tuang, naimei lung khou, sim ta, ta lou ni, na bam riu tu ni ha. Church pe tha, na sa lou ku tuang the, thuanc ku the, ni kumna ta hei aniu. RTS tuang leaders, new office bearer ti hei install sw khou twmei hei, salou ni tuang the. Phungclou rui kummei, nzianmei nunc guay na tini. President, Secretary, Treasurer, Office Bearer nunc guay tini thuanc kumei da e. Ravguangc na siam gayna kalum sw diu, hei kumna aniu ma ai. President kathan, Secretary kathan, kumna ding bam the, hei kumna Treasurer thu kakhang, kabiumei nai thena bam khe, kumna sa the, Ravguangc rui na, nangniw mei guayna ta nkha kum sw diu twmei hei, salou ni e. Reymei Timothy, 4 tuang, 12 le, 16 palou ni e. Reymei Timothy, 4 tuang, 12 le, 16 khou kummei lou e. Nang ta alau de twna, meic nunc rui mala mak khang sw o. Nang lasa khou, kheiliak khou, lwmmei khou, khatni nthanmei khou, lwmmei guay, lay nzei pui lulung khou lung o. 16, nang rana nang ta ni, nang rui nsamlou bammei, latdyn ta riakdyn ta ni zauc sw. Nang mi kumna sw bam ni thei, nang rui nang ta ni, nang lat nking bammei nunc ta ni kalou puni. Bible khou sa thukmei kumna the ni hei. Zanc nunc rui na RTS ti hei, saengzanc nunc ni the. Hei kum thena Ravguangc rui nkha kum sw diu. Nchumhmei riakdyn ta, dinclou khang, chamlou khang, nthukmei hei Bible khou nai e. Kara karana tuang panty hei, makup tan tan, kathayna. Ai sa bammei nchumhmei khou lat tan tan sa bam tei, twmei hei. Zak khang kri nai e, kumna nchumhmei riakdyn ta. Kaganv kathuicna khou, dinc khang e, kum khang nang khang ni ganv nai the. Kumna, nkingna bammei nunc, nang tuang lat ta nkingna bammei nunc guay ta ni, zay puni, kalou puni, twna Bible sa the. Ravchaptatmei, mei swna lung khang e, meic nunc na, mi na mala lung, lung kheiliak tei, lung riu twna Bible rui sa e, nang tuang latsa khou, kheiliak khou, lwmmei khou, khatni nthanmei, panty tei, meic nunc rui na, lay nzei tuang, thiak tei lung khang e, twmei hei Bible sa na sa e, RTS tuang leader khang ni, mi hei, instruction, mang tuang ni hei, kumna, ngat khang naimei tuang bam the, Ravguangc rui na, nkha kum sw diu twmei hei, salou ni the. Hei kumna nzianlouna, pulpit khou, bammei pastor nunc, ordained minister nunc guay nzianlouna, thadalou puni bam kumna, zan khou ni tuang the, kumna, asei office bearer kata kum nai ni bam swna nai khou, Heikumna thowkumhmei congregation khou pastor, ordained minister na ni, nzianmei nunc nzianlouna ta dinglou khang pu o, heikumna sei office bearer kata kumna aniu nei khou twmei salou ni e. Kabam bam than dinglou khang khou ordained minister, pastor, pulpit khou bammei congregation bammei, aniu bam zay thauna, bam zay thauna aniu khou twmei hei salou ni the. Huayney na, abi thangc rui na, kariangmei tuang ravsuai ta lou. Amen. Huayney khou. Ani guay khang zayloumei, ani meic kaguayna ta, leader ta, pastor swmei, Reverend President, khang, asei hei, na rau na, Mi tuang kum, buna dai thang ngammei tuang kum, kumna kaina khang ngammei tuang kum, khatni sei, Rongmei Theological Society hei, dai thang lana, sei ram, mi guay tuang churches, hei na ram na, kumna mana bammei kaguay tei hei, nchumhmei sam, nchumhmei lat rui, ram rang kan rui, khum ngammei nunc, khum ngammei nunc na, salou, sei, bu dana leader swna bammei, khan swna bammei kaguay, hei, lakmei, lakmei tiilou khou riu, aniu guay khang nang tuang tingpau tuang ningting tiilou, ningting gaymei rui na, aniu guay, gayna tei, alou rey hei, alou bammei guay, Ravguangc gayna tei, hei, nang bu da, nang tuang suaihiam, nang tuang ningting pumtan khou, Bumaengh Nthanmei tuang pumtan khou pumtan di khou, kage naimei tuang suaihiam tei, lung thauna, lung gutna, tiilouloumei tuang taanv tei, taanv sina taanv di kum tei, nang rui na, khou piu khang, nang khang swlou tuang the, President, Pastor, Doctor, Reverend Doctor Khwanliu Gaanmei, Pastor Namsuandai Guanmei, Piuna Guaymei, Treasurer, kaniw ganv thum tei nang khou swlou tuang the. Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc, Bumaengh Nthanmei Ravguangc, kathumh rui khat swmei Ravguangc zanc khou, kaniw tei hei nang khou tiikulou e, akhatni mi tuang taanv hei, taanv ni kum tei swlou tuang the. Nang hym tidalou ni tuang kum tei, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou, mi guay hei e. Amen. Asi lung si tho. Piam patmei lu zauc zingdai bam khang ni, khang lu zayloumei nunc rui na lu gaymei zauc zingdai bam o. Heikumna, la saloumei sa kalou da ni e, aniu RTS tuang conference secretary baan khou aniu watch akhat nai e, aniu kaipouc mana pu bammei nai khou ni the, khatei khang la pu o, kumna sa kalou da re. Kazi rapmei, thuanna salou kanmei, kazi taanc ziak rapmei, taanc palak bam the ai na, nian kei pi zaeng na, lat kei na sa ni lak khe. Zauclouna bammei ganv khou, piam patmei tuang ravsuai, aniu mei guayna mei thiu rui suai chamlou khang, taw Manipur khou pan bam tuang situation khang an guayna kalung kati lu dat khou, kumna, aniu ramh mak ge, mei tuang bam tat pat nimei tuang delegates guay tuang journey khang, aniu resource person tuang journey khang aniu rui na tuang lung khou, bai baimei, mei rui na kahawmei nimei rui ni huayney lung e, huayney lung ni tu thei. asei aniu ruina swkuang swkuang diu rapmei Reverend Kamlian Riammei, Pastor Agape Baptist Church kamei ruina khamhmei ra suai kariam aniu tuang service hei kumna luai puni e. Anyway, tau thu, piang ni the, reyliang khou Kaipouc Ravguangc ta thuanc ku khou aniu tuang conference welcome nai tina zay lana sei nganv khatmei tini nganv zayloumei Ravguangc ta thuanc ku khou, kummei tuang RTS conference hei gayna guang datmei tuang tingkum khou guang la dat ngam khang, mei kathuicna mei kazauh khang sei ni, guang chuina guang ngam khang Ravguangc rui katiu thau nunc, katiu thau kanu nunc katiu thau na guang ni changmei tuang chu ni gayna guang ngam khang, phuang zau kai nunc sw kaniw khang aniu guay sei ni taw lou khou, kumna, kaneimei khou ruina, kala sa kaimei tuang prayer point guay ta sa guay ti lak khe kumna kalum guay khou, mei ta, mei kalum makmei khou, kaluaina, mei salou nimei thu, ti tuang, host loumei church ta mpeyna daina thuanc ku the, na pei pei salou ni e, kummei kum kaganv gaymei bam khou lungning daina tiipatlou bammei, church leaders nunc guay khou chwn chamna chammei naimei sw ni o, kumna, mei tuang church rui na Ravguangc ta mpuna thaymei Sivan kati mei mpeyna zaatmei sw ni o, mi puang samna lungc patmei, ganv sw ganv thai mpeyna lungc patmei church swna bam kaniw tho twna kham na sam ni tuang the. Meic guayna, kalum kaimei khou, khamhmei karian, suai karian makmei ti hei mei tuang bam khou guang ding na meic guayna sw suai cham tuang. Kamei rui na kalum khou sai kai tuang. Ai the niw kabam, kabam khou tuang na, ni March prayer kalang khou, ma abi thangc rui na amen ta thu kap la, mui na, mui na. RTS 21st Conference, Melo Baptist Church. Also, three days. Also, three days. Melo Church. Members of the pastoral ministry, spiritual Nziandaimei, aniu lwmmei Ravguangc, nang tuang zauzian pa khou rui na, mei Theological Society tuang kaluan sinna khat tan Annual Conference nang rui na tiiguang thanglou the. Kumna mi tuang program kahou tu rui, ruimei sei zingbangc na nang rui na khang khou bam zaeng khou na suaihiamloumei kha, Ravguangc khou thuanc ku e. Kumna mi tuang program lung khou nang tuang ri tuang na kang sa suailoumei, khatni mi tuang duan khou Ravguangc bammei kathui lu khou khatni mi tuang conference hei host swloumei Emmanuel Baptist Church khatni mi tuang suaihiam zauzian gu ta thilou khou Ravguangc khou mei tuang the. Kumna Poubauhmei tuan hei ntam datmei tingmik the. Maniw kandih khou katuang tinmei azu layna bam e, kumna kusina nang rui na aniu ta mpang a ge twmei tuang promise ta claim sw tuang. destination ni bai mak ta sini Ravguangc nang rui aniu kaguayna ta, nang rui na gayna za tangclou di khang, aniu tuang panty kapwm Ravguangc na bangc khou tiimalou pi tuang the. Ata thu aniu zinmei ganv, kaina aniu kazi kalaeng nzun ni Ravguangc nang rui na aniu ta nduklou tho. Jisu zanc khou nai e. Amen. Ai, akhana, live ti bam ni puisa. Save swlou da dai. Save swlou da ni dai. Save sw mak kha. Oh. Oh, oh. Oh. Tei tuang sermon record swloumei. Sermon voice record swlou. Voice record swlou ni a. Oh, lo nu ni ni. Oh, oh. Oh. Hello. Last service. Hello. Okay. Awareness talk is good news. Bandh, strike, shutdown to thaek the 6 PM Kumna na ki Kuki Inpi bi hang na Kuki nam guay khou bam guay khou rally ta ni twmei tuang khat tu organize sw bammei kummei ki, mei tw rui na chang kum hei ti hang na thing rap lak khe, mei tuang pau thu bam the. Mei tw na rap tuang gaymei tuang cham guay na chalou the.